Gjörðu svo vel. Ég kann ekki á það. Halló, er það betra? Ekki, hanna. Herðu, verið velkomin á Íslandsmót í ólympísku lyftingu. Ætlum að byrja á að kynna hérna fyrsta hol sem karlaflokkur. Í mínus 79 kg flokki fyrir hönd LFK keppir Brynjar Örn Þorlákius. Og fyrir hönd LFR Kristinn Hilmarsson. Í mínus 88 kg flokki keppir fyrir hönd LFK Kristoffer Logi Hauksson. Og í mínus 94 kg flokki keppir fyrir hönd LFK Jóhannes Þór Ævarsson. Og fyrir hönd LFR Rökkvi Hrafn Guðnason. Fyrir hönd KA Bergur Sverrisson. Og fyrir hönd LFA Sigurður Óli Magnússon. Í mínus 110 kg flokki keppir fyrir hönd Stjörnunnar Einar Karlsson. Fyrir hönd LFK Guðmundur Ásgeirsson. Fyrir hönd KA Viktor Jóhannes Kristoffersson. Fyrir hönd LFR Hilmar Örn Pétursson. Fyrir hönd LFK Guðmundur Grétar Magnússon. Og fyrir hönd LFR Þórbergur Ernir Hlinsson. Þá eru þetta keppendurnir sem eru að keppa í dag og við byrjum eftir 10 mínútur. Ekki? Ok, takk.
strik niður og ef þið ná ekki lyfti þá er svona. Blái er hringurinn, rauði er bara rangt. Blái er hringur ef þið náðu og nýja góð. Þetta var alveg svona.
Halló, ég ætla bara að minna ykkur á að það er frýr ís, styrkur ís, próteinís hérna fyrir innan, fyrir alla, bara meðan byrðir endast og hérna þeir náttúrulega styrkja móti okkar og þetta er nýr ís og þeir ætla að bjóða öllum, þannig að fáðu krakkar allfullarnir, það er full kista þarna inni, gjörðu svo vel. Herri, jæja, við ætlum að hefja keppni. Fyrstu til að lyfta er Brynjar Örn Þorláksson með 60 kg á stönginni og stöngin er klár. Er það breyting í 65 kg? Stöngin er klár, gjör svo vel. Herra, næsta lyfta er Jóhann Þór Ævarsson og það eru 70 kg á stöngina.
Afsakið. Já. 66, afsakið. Það er hækkun 70 kíló. Þannig að Jóhannes Þór er að fara að lyfta 70 kíló. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Það er lyftan gild og næst ætla að fá Brynjar Örn með 70 kíló. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Við höldum 70 kílóum og fáum 2 mínútur á klukkuna, gerum aftur. Svo stöngin er klár. Glæsilegt. Gild lyfta. Næstur lyfta er Jóhannes Þór. 71 kíló á stöngina. Það er hækkun í 73 kíló. Stöngin er klár, gjörðu svo vel.
Það er gild lyfta. Er það bara 74 kg stengina. Jóhannes Þór ætlar að lyfta aftur. Síðasta tilraun. Stöngin er klár. Herðu þar hækkun, Jóhannes í 77. Stöngin er klár. Gjör svo vel. Góð tilraun. Herðu, næsta lyfta er Guðmundur Ásgeirsson með 80 kg. Stöngin er klár, gjör svo vel. 80 kg stönginni. Og gild lyfta. Það eru 81 kg á stöngina. Stöngin er klár. Og Guðmundur Ásgeirsson er að lyfta aftur. Hann fær 2 mínútur. Það er breyting, það er 82 kg á stöngina. Stöngin er klár. Það er breyting, 83 kg á stöngina.
Stöngin er klár. Það er gild lyfta, vel gert. Það fáum við 84 kíló á stöngina og Guðmundur Ásgeirsson er að lyfta aftur. Og það er hækkun upp í 85 kíló. Og þá er það Kristinn Hilmarsson sem er að taka sína fyrstu lyftu. Stöngin er klár. Herðu, þá gerum við aftur. Næstur er Kristoffer Logi með 85 kíló. Stöngin er klár, gjör svo vel. Það er breyting, þannig að Hilmar Örn er lyftur aftur og stöngin er klár, gjör svo vel. Já, þetta er fyrsta lyftan hjá Hilmar Örn, fyrir ekki, það var í hringi hérna. Herri, þá höldum við 85 kílóum á stönginni og Hilmar Örn er að lyfta aftur, stöngin er klár.
Það var gild lyfta. Þá fáum við næsta stöngina 86 kíló. Það er 85 ennþá, afsakið. Og Guðmundur næstur lyfta. Og stöngin klár. 85. Það er hækkun upp í 86 kíló. Og stöngin klár fyrir Guðmund. Það gild lyfta, glæslegt. Þá er það 87 kíló á stöngina, Kristófer Logi. Það er hækkun. En það er Kristinn Hilmarsson sem að lyfti núna. Stöngin klár. 87 kíló á stönginni. Glæslegt gild lyfta. Fáum Fáum 90 kíló á stöngina. Það er Kristófer Logi sem er að fara að lyfta, taka sína fyrstu lyftu. 90 kíló. Stöngin klár.
Herru, ok. Afsakið þetta. Herru, Kristoffer Logi lyftir 90 kílóum, stöngin er klár. Það er gild lyfta, glæslegt. Þá höldum við bara 90 kíló á stönginni og Hilmar Örn er næstur að lyfta 90 kílóum og stöngin er klár. Gjör svo vel. Herri, þið miður þessu ógild. Við höldum 90 kílóum á stönginni og Kristinn Hilmarsson er með sína 3. tilraun. Stöngin er klár. Glæsilegt gild lyfta. Næst er 91 kíló á stönginni og Kristoffer Logi. Fáum 94 kíló á stöngina. Kristoffer Logi ætlar að hækka í 94 í annarri tilraun. Stöngin er klár. Herra, við höldum 94 kílóum á stönginni og Kristoffer Logi lyftir aftur, tekur sína 3. tilraun, stöngin er klár.
Kristoffer Logi hækkar í 95. Og Guðmundur Grétar er þá næstur að lyfta 95 kílóum. Stöngin er klár, Guðmundur Grétar, gjör svo vel. Höldum 95 kílóum á stönginni og Kristoffer Logi næstur við sína þriðju tilraun. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og gild lyfta, vel gert. Fáum 96 kíló á stöngina. Guðmundur Grétar, næstur lyfta. Það er hækkun. Guðmundur Grétar hækkar í 100 kíló, þannig að við ætlum að fá 100 kíló á stöngina. Sigur Óli er þá næstur með sína fyrstu lyftu. 100 kíló á stönginni. Stöngin er klár, gjör svo vel. Glæsilegt, gild lyfta. Við höldum 100 kíló á stönginni og Guðmundur Grétar er næstur að lyfta. Stöngin er klár, gjör svo vel. Glæsilegt. Það er gild lyfta. Við fáum 101 kíló á stöngina og það er Sigur Óli.
Siguróli hækkar, en við erum ennþá með 101 kg á stönginni. Guðmundur Grétar Guðmundur Grétar hækkar líka og fáum 105 kg á stöngina og Einar Karlsson er þá næstur lyfta og með sína fyrstu lyftu. Herri, stöngin er klár fyrir Siguróla. Gjör svo vel. 105 kg. Glæsilegt. Flott lyfta. Við höldum 105 kg á stönginni og Guðmundur Grétar er næstur að lyfta sínu síðustu tilraun í dag í snatts. Stöngin er klár, gjör svo vel. Koma Gummi, let's go. Glæsilegt. Þá er það Siguróli, fá 106 kg á stöngina. Já, Siguróli hækkar, þannig að við fáum 107 kg á stöngina og það er Einar Karlsson. Það er 107 kg. Og stöngin er klár. Þetta var gild lyfta, glæsilegt, þá fáum við 118 kg á stöngina, og það er Einar Karlsson lyftir. Stöngin er klár, fáum 2 mínútur. Einar hækkar, þannig að við ætlum að fá 110 kg á stöngina.
Þannig að við ætlum að fá 110 kg stöngina og þá er það Viktor Jóhannes sem ætlar að taka sína fyrstu lyftu í dag. Og stöngin er klár. Gjörðu svo vel, Viktor. Viktor ætlar að hækka, þannig að við höldum samt sem áður 110 kg á stönginni og við fáum Sigurð Óla með sína þriðju lyftu. Stöngin er klár. Glæsilegt, gild lyfta, vel gert. Þá fáum við næst 112 kg á stöngina og þá er það Einar Karlsson með sína aðra lyftu. Stöngin er klár. Glæsilegt, það var gild lyfta. Þá fáum við næst 113 kg á stöngina. Einar hækkar, þannig að við fáum 115 kg á stöngina. Og það er þá Rökkur Hrafn sem ætlar að byrja sína fyrstu lyftu í dag með 115 kg. Stöngin er klár, gjör svo vel. Við höldum 115 kg á stönginni og fáum Viktor með sína fyrstu tilraun. Stöngin er klár, gjör svo vel. Glæsilegt, gild lyfta. Höldum 115 kg á stönginni og Rökkur Hrafn með sína aðra tilraun.
Rökkvi hækkar í 120, þannig að við ætlum að fá 116 kíló á stöngina. Viktor hækkar í 117 kíló. Stöngin klár. Viktor hækkar í 118 kíló. Stöngin klár. Viktor hækkar, þannig að við ætlum að halda hann 118 kíló á stönginni og fá Einar Karlsson. Stöngin klár. Herri, þá fáum við 120 kíló á stöngina og Bergur Sverrisson næstur að lyfta með 120 kíló. Stöngin klár, gjör svo vel. Glæslegt. Það var gild lyfta. Höldum 120 kíló á stönginni og Rökkur Hafn þá næstur að lyfta 120 kílóum. Stöngin klár, gjör svo vel. Glæsilegt, vel gert. Það var gild lyfta. Höldum 120 kílum á stönginni og Viktor Jóhannes næstur að lyfta. Og stöngin klár. Þið miður þessu ógild. Þannig að við höldum 120 kíló á stönginni. Viktor lyftir aftur. Þannig að stöngin klár. Það var 2 mínútur.
Viktor Þingir, þannig að við ætlum að færa okkur í 122 kíló og það er þá Rökkur Hrafn sem lyftir næst. Stöngin er klár. Rökkvi, gjör svo vel. Rökkvi Þingir og höldum okkur samt við 122 kíló og Viktor er þá næstur að lyfta. Gjör svo vel, stöngin er klár. Viktor Þingir, þannig að við fáum þá næst 123 kíló á stöngina og það er Rökkvi. Og stöngin er klár. Og svo vel. Gægja, vel gert. Þá gilt lyfta. Fáum 125 kíló á stöngina og Bergur er næstur að lyfta. Stöngin er klár fyrir Viktor, gjör svo vel. Glæsilegt, flott lyfta. Þá fáum við næst 127 kíló á stöngina og það er Bergur með sína aðra tilraun. Stöngin er klár, afsakið. Góð tilraun. Höldum 127 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Berg, var 2 mínútur. Bergur Þingir í 130. Það fá 130 kíló á stöngina.
Stöngin er klár. Glæsilegt, vel gert. Gild lyfta. Við ætlum að fá 135 kíló stöngina og það er Þórbergur Erna við sína fyrstu tilraun. Þórbergur hækkar í 140 kíló. Þannig að stöngin er klár fyrir Þórberg. Gjörðu svo vel. Glæsilegt, vel gert. Herra, það sem að Þórbergur í síðustu keppandinn í snatts, þá bara lyftir hann á eftir sjálfu sér og fáum 141 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Þórbergur þyngir í 142 kíló. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Þórbergur hækkar í 143 kíló. Stöngin er klár. Þórbergur hækkar í 145 kíló.
Stöngin er klár, gjör svo vel. Glæsilegt. Það var gild lyfta, vel gert. Það að fá 146 kíló á stöngina. Og 2 mínútur síðan. Stöngin er klár. Fáum 147 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Fáum 148 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Og fáum 150 kíló á stöngina. Stöngin er klár, gjör svo vel. Góð tilraun.
Herðu, þá hefur við lokið keppni í snörun og við tökum 10 mínútna pásu núna þangað til að þeir byrja í clean og jerk.
Ég ætla að fá alla dómara til að sittast niður. Við ætlum að hefja keppni eftir 30 sekúndur. Herði, þá hefðum við keppni í Clean and Jerk og fyrsti keppnin til að lyfta er Brynjar Örn og hann ætlar að taka hérna 90 kíló og stöngin er klár. Herði, þessa gildifta var ekki gild. Við höldum 90 kílóum á stönginni og fáum 2 mínútur. Stöngin er klár. Brynjar hækkar, þannig að við ætlum að fá 95 kíló á stöngina og þá er það Jóhannes Þór. Stöngin er klár. Þessi var ógild. Hæ, ég ætla bara að sjoppa, það er búið að opna sjoppuna, það er gos og salgæti og frítt kaffi inni. Takk fyrir. Herðu, höldum 95 kílóum á stönginni og þá er Hilmar Örn sem lyftir næst og stöngin er klár. Flott lyfta. Þá bara höldum við 95 kílóum á stönginni og þá er það Brynjar Örn sem að lyfti næst. Og stöngin er klár. Gjörðu svo vel.
Flott lyfta. Höldum 95 kg á stönginni og þá er Jóhannes Þór sem lyftir næst. Stöngin er klár fyrir Jóhannes. Herri, þá er hækkun upp í 96 kg og það er hækkun aftur, þá hækkum við í 100 kg og þá er Jóhannes Þór sem lyftir næst. Stöngin er klár. Gild lyfta, glæsilegt. Við höldum 100 kg á stönginni og þá er það Brynjar Örn sem lyftir næst. Stöngin er klár. Glæsilegt, vel gert. Þá fáum við 101 kg á stöngina, Jóhannes Þór. Það er hækkun og þá fáum við 102 kg á stöngina og það er þá Kristinn sem að lyftir næst. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Flott lyfta. Þá fáum við 103 kg á stöngina og það er Kristinn sem að lyftir næst.
Kristinn hækkar, en við höldum okkur samt við 103 kíló og það þá Jóhannes Þór sem að lyfti næst og stöngin klár. Flott tilraun, fáum 105 kíló á stöngina. Það Guðmundur sem að Ásgeirsson til að lyfta næst. Guðmundur þyngir og við höldum samt 105 kílónum og Hilmar Örn þá næstur að lyfta. Og stöngin klár. Góð tilraun, höldum 105 og Hilmar gerir aftur, fær 2 mínútur og stöngin klár. Við fáum 108 kíló á stöngina og það Guðmundur Ásgeirsson sem næstur að lyfta. Stöngin klár, gjörðu svo vel. Þessu var því miðið ógild, höldum okkur 108 kíló. Guðmundur lyftir aftur
Stöngin klár, það hefur 2 mínútur. Frábært, gild lyfta. Næst fáum við 109 kíló stöngina. Guðmundur hækkar og við fáum 110 kíló á stöngina. Þá var það Kristoffer Logi, hann næstur að lyfta, 110 kíló. Kristoffer Logi hækkar, en höldum okkur samt við þyngdina 110 kíló, það Kristinn Hilmarsson sem lyftir, stöngin klár. Góð tilraun, höldum 110 kílóum á stönginni og Kristi lyftir aftur og fær 2 mínútur. Stöngin klár.
Sko, þú getur það. Koma. Íkar á sterkum nú. Sterkur í ringinu. Ég klæði það. Koma. Glæsilegt, vel gert. Flott lyfta. Flott lyfta, fáum 114 kíló á stöngina og það er Guðmundur Ásgeirsson sem að lyfti næst með sína þriðju tilraun. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Koma Gunni. Ákveðin. Bara fram. Kassan upp. Standa alveg, anda. Standa bein. Flott tilraun. Fáum 115 kíló á stöngina og það er Kristoffer Logi með sína fyrstu lyfti. Stöngin er klár fyrir Kristoffer, gjörðu svo vel. Anda. Finna stöðuna. Flott lyfta. Þá fáum við 116 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Kristoffer, 116 kíló. Kristoffer hækkar í 117 kíló. Stöngin er klár. Kristoffer hækkar í 118 kíló. Stöngin er klár.
Það góð tilraun, við höldum 118 kílóum á stönginni og Kristoffer Logi á eina tilraun eftir. Fær 2 mínútur. Og stöngin klár fyrir Kristoffer. Kristoffer hækkar í 119 kíló. Stöngin klár. Kristoffer hækkar í 120 kíló. Stöngin klár, gjör svo vel. Glæsilegt, vel gert. Fáum næst 125 kíló á stöngina. Og það Guðmundur Grétar. Stöngin klár fyrir Guðmundur Grétar. Glæsilegt.
Þá skellum við 126. Fáum 130 kíló á stöngina, hann Guðmundur hækkar og næsta lyfta er þá Sigurður Óli með 130 kíló. Og stöngin er klár, gjörðu svo vel. Sigurður Óli hækkar en við höldum 130 kíló á stönginni og þá er það Einar Karlsson sem á að lyfta næst. Stöngin er klár. Og Einar hækkar og þá höldum við nú samt 130 kíló á stönginni og Guðmundur Grétar er þá næstur að lyfta og stöngin er klár. Flott tilraun. Höldum 130 kílóanum og Guðmundur Grétar lyftir aftur. Stöngin er klár. Guðmundur hækkar í 133 kíló og þá er það Sigurður Óli sem er næstur að lyfta. Og stöngin er klár fyrir Sigurð Óla. 133 kíló. Glæsileg lyfta. Við höldum 133 kílóum á stönginni og þá er það Guðmundur Grétar sem er næstur að lyfta. Og stöngin er klár. Guðmundur Grétar hækkar og þá er það Sigurður Óli sem ætlar að taka 134. Og Sigurður Óli hækkar og þá fáum við $135 kíló á stönginni fyrir Rökkva Hrafn, ásakið.
Stöngin er klár fyrir Rökkva. Gjörðu svo vel. Rökkvi hækkar og höldum samt 135 kílóum og þá er það Einar Karlsson sem er næstur að lyfta. Stöngin er klár. Flott lyfta. Höldum 135 kílóum á stönginni og þá er það Guðmundur Greta sem er að lyfta. Þriðja tilraun. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Gummi, koma. Ákveðin. Koma. Koma. Ít alveg í gegn. Glæsileg lyfta. Þá fáum við 136 kíló á stöngina. $136 kíló fyrir Einar. Stöngin er klár. Og Einar hækkar. Þannig að við fáum 140 kíló á stöngina og þá er það Bergur sem er næstur að lyfta. Og Bergur hækkar. Þetta snýst bara alltaf svona land eins og við. Algjörlega. Já. Þá fáum við 140, já, við erum með 140 kíló á stönginni og Sigurður Óli er þá næstur að lyfta. Flott lyfta. Herðu, við höldum okkur við 140 kílóin en hann Viktor Jóhannes hefur dreigið sig úr keppni. Þannig að við höldum bara hérna ótrúið áfram og
Það er þá Einar Karlsson sem er næstur að lyfta 140 kílóum og stöngin er klár. Hann Einar lyftir aftur og fær 2 mínútur. Stöngin er klár fyrir Einar Karlsson. Einar hækkar í 142 og þá fáum við 141 kíló á stöngina. Með að Sigurður Óli hækkar. Fáum 142 kíló á stöngina og Einar Karlsson er því næstur að lyfta. Stöngin er klár fyrir Einar. 110 kíló. Nei, 142 kíló ásakið. Það vel gert, glæsilegt. Fáum 145 kíló á stöngina og það er Rökkvi Hrafn. Stöngin er klár. Koma svo! Gjörðu! Og vextu! Já! Nekla! Bæ! Ís! Ís! Glæsilegt, vel gert. Þá erum við 145 kíló á stönginu, höldum því og það er þá Bergur Sverrisson sem er næstur að lyfta. Stöngin er klár.
Glæslegt. Flott lyfta. Höldum 145 kg á stönginni og það er Sigurður Óli sem er næstur og stöngin er klár. Glæslegt, flott lyfta. Háum 146 kg á stöngina og það er Bergur sem er næstur að lyfta. Bergur hækkar og við fáum 150 kg á stöngina. Og það er þá Rökkvi Hrafn sem er næstur að lyfta. 150 kg. Rökkvi hækkar en höldum okkur hins vegar við 150 kg. Og það er þá Bergur sem er næstur að lyfta. 150 kg. Stöngin er klár, Bergur. Gjörðu svo vel. Glæslegt, flott lyfta. Við færum okkur í 151 kg og Bergur er næstur aftur með sína þriðju lyftu. Og stöngin er klár. Bergur hækkar í 152 kg. Stöngin er klár, 152 kg. Bergur þyngir aftur og fer í 155 kg og þá er næstu Rökkvi Hrafn. Stöngin er klár. Geggja, flott lyfta. 155 kg.
höldum 155 kílóum og Bergur er þá næstur að lyfta. Og stöngin er klár fyrir Berg. Gjörðu svo vel. Það var mjög góð tilraun, 157 kíló. Við þyngjum í, nei, já. Herra, við setjum 158 kíló á stöngina og það er Rökkur Hrafn. Stöngin er klár fyrir Rökkva. Jæja! Koma! Gekka, vel gert. Við fáum 165 kíló á stöngina. Og Þórbergur er því næstur að byrja að lyfta. Og lyftir aftur á eftir sjálfur sér, síðasta keppandinn í dag. Í sem sagt karlaflokki. Eftir að Þórbergur hefur klárað sína 3 lyftur að þá er strax kynning hjá stelpunum í öðru holi, eða í rauninni fyrsta holi á stelpunum. Stöngin er klár fyrir Þórberg, 165 kíló. Glæsilegt, vel gert. Þá fáum við 166 kíló á stöngina og Þórbergur lyftir aftur. Stöngin er klár. Stöngin er ekki klár, ásaki.
Fáum 170 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Þórberg, 70 kíló. Það er hækkun. Þórbergur hækkar í 173 kíló. Stöngin er klár, 173 kíló. Glæsilegt. Herra, jæja, þá fáum við 174 kíló á stöngina og það er Þórbergur aftur sem að lyftir. Stöngin er klár. Það er breyting. 175 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Það er breyting. Hann hækkar í 178 kíló. Stöngin er klár. 178 kíló fyrir Þórberg. Gjörðu svo vel. Og það er hækkun og Þórbergur hækkar í 180 kíló.
Stöngin er klár. Herra, þetta var frábær endir, geggjara keppni á strákunum. Við ætlum að fá bara stelpuna strax upp á svið í kynningu og svo er verðlaunaafhending Karla beint á eftir. Hæ, sjoppan er opinn inni ef ykkur vill líta sér hana og það er frítt kaffi líka, gjörðu svo vel. Hey. Já, ég ætla að biðja fyrsta hol kvenna að mæta á keppnispallinn. Er það gæinn sem var pyrraður? Nei, ég veit ekki hvað sem á. Lára Kári, af hverju hann var það? Herru, við bjóðum velkomna á svið, keppindur í, já, í fyrsta hóli kvenna og það er Birna Ólafsdóttir sem keppir fyrir Lyftingafélag Kópavogs, Freyja Björt Sváfsdóttir sem keppir fyrir Lyftingafélag Reykjavíkur, Íris Rut Jónsdóttir fyrir UMFN Massa, Snædís Líf
P. Dyson fyrir Lyftingafélag Reykjavíkur. Dísa Edvards fyrir Njarðvík Massa. Elisabeth Sara Gísladóttir fyrir Njarðvík Massa. Gísla Rún Kristjánsdóttir fyrir Lyftingafélag Kópavogs. Og Vigdís Lilja Gummisdóttir fyrir Lyftingafélag Kópavogs. Og þá þökkum við fyrir að, já, setjum við 10 mínútur á klukkuna og mér skilst að það eigi að vera verðlaunaafhending núna fyrir Kalla hollið. Fá alla kallkyns keppendur upp á svið, já, á platformið. Ef þú varst að lyfta og hugsar á þetta við mig, já, þetta á við þig. Vinsalast að mæta á keppnispalli.
Við vorum nú eitthvað fleiri en aðan. Komum svo. Farðu bara á svið. Allir mættir það? Vantar Simply Red. Let's go. Og þá eru þið mættir. Herru, við ætlum að byrja á 79 kg flokki kalla, sjokker, og þar í öðru sæti með 170 kg í samanlöðu Brynjar Örn Þörluson, Brynjar Örn sem kemur Þorl og svo Kristjánsson, þannig að Brynjar Örn Kristjánsson, annað sæti 79 kg flokkur kalla. Hann er ekki hér, ok, þá stík ég bara medalíunni í vasan á eftir og þá fyrir við í fyrsta sæti í 79 kg flokki kalla, 200 kg í samanlögu, engin annar en Kristinn Hilmarsson frá Lyftingafélagi Reykjavíkur. Þannig að til að ítreka, Íslandsmeistarinn í mínus 79 kg flokki kalla er Kristinn Hilmarsson. Og þá fyrir við upp í 88 kg flokk kalla og þar Íslandsmeistari í 88 kg flokki kalla með 215 kg í samanlögu Kristófer Logi Hauksson, Lyftingafélagi Kópavogs. Glæsilegur. Og við förum í mínus 94 kg flokk kalla og þar í þriðja sæti með 255 kg í samanlögu Sigurður Óli Magnússon, Lyftingafélagi Austurlands. Og í öðru sæti með 280 kg í samanlögu Bergur Sverrisson, Káa. Og það var mjótt að munum, Íslandsmeistari í 94 kg flokki kalla með 281 stig í samanlögu Rökkvi Hrafn Guðnason, Lyftingafélagi Reykjavíkur. Stór glæsileg kvikindi. Herru, og þá er komið að 110 kg flokki kalla og þar í þriðja sæti með 240 kg í samanlögu Guðmundur Grétar Magnússon, Lyftingafélagi Kópavogs. Og í öðru sæti með 254 kg í samanlögu Einar Karlsson, Stjörnunni. Og Íslandsmeistarinn í 110 kg flokki kalla með 325 kg í samanlögu Þórbirgur Ernir Hleinsson, Lyftingafélagi Reykjavíkur. Stór glæsilegar allir. Herru, og þar með líkur velunafhendingu kalla í dag og endilega fá allan hópinn saman í smá myndatöku. Þvílík breytt, verður að segjast. Til lukkum í daginn, drengir, og við höldum það bara áfram í fyrsta hól kvenna og það er mínúta í lift-off samkvæmt þessu. Þannig ég ætla að biðja stangamenn að skella 38 kílóum á stöngina. Ég tek því sem að flottar sér þetta. Ég segi, ég tek því
Já. Þau eru nú. Er ég að vinna með handavinnuna upp í? Byrja að setja flaggið. Er ég ekki að gefa niður? Já. Það er rosa kalt hérna. Sett 5 kíló hérna bumperlúðið, sem er hérna undir, hvíta. Og það er 38 kíló á stönginni, en aftur þá held ég þessi dómari sem stýrir keppni, hann á að gefa mér merki að stöngin sé klár. Ég er ekki, já, Þetta er ready. Það er ekki búið að ræða það. Ok, og stöngin er klár fyrir Gíslu Rún Kristjánsdóttur, Lyftingafélag Kópavogs. Enn og aftur, keppni er hafin. Hver keppandi hefur mínútu til þess að hefja lyftuna, nema að keppandi segja lyfta eftir sjálfur sér, þá eru 2 mínútur. Það er lyfta miklu öryggi Gísla, hvað segja dómarar, þeir eru sáttir. Góð lyfta og við fáum á stöngina 39 kíló, sem er, já, fyrir Gíslu. Og stöngin er klár fyrir Gíslu, 39 kíló, það er hækkun. Og við fáum 40 kíló stöngina fyrir Birnu Ólafsdóttur. Þetta eru 45 kíló. Nei, já, þetta er kvennastöng, alveg rétt. Alveg rétt. Og stöngin er klár fyrir Birnu Ólafsdóttur, 40 kíló. Hér kemur maður askvaðandi með penna. Og það er breyting. Og við fáum á stöngina 40 kíló áfram fyrir Gíslu Rún og stöngin er klár. Gísla tók fyrstu lyftuna hér í dag, miklu öryggi í fyrsta hóli kvenna. Koma svo. Skapi í það. Og það er góð lyfta og við fáum þá á stöngina 41 kíló fyrir Gíslu Rún. Stöngin er klár fyrir Gíslu Rún. Það er breyting. Fáum 42 kíló stöngina fyrir Gíslu. Og stöngin er klár. Það
Þannig að Gísla að lyfta eftir sjálfur sér. Þá hefur hún 2 mínútur til þess að hefja lyftuna. Hún nú þegar búin að lyfta 2 lyftum, góðum og gillum, og ef fyrri frammistaða einhverju vísbendingum framtíða framistöðu, þá ætti þetta nú að vera töluvert léttmeti fyrir Gíslu. Mínútu eftir. Og hún mætt. Maður heyri ykkur. Það var ekki alveg jafnvægina en undir hana og datt í fram. Kíkur og gerist. En ykkur sér, 40 kíló í hús þar. Við fáum 43 kíló á stöngina og það Birna Ólafsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Hún ætlar að taka sína fyrstu snörun hér í dag. Stöngin klár fyrir Birnu. Það svo langt aftur með hana. Það til að hún á 2 tilraunir eftir. Hún ekki styrkurinn sem vantaði upp á hana. Þannig að við fáum áfram 43 kíló á stöngina og Birna næst. Og stöngin klár fyrir Birnu. Þetta fyrsta mót sem þið mætt á í lyftingum, þá sem sagt, hefur hver keppandi 3 tilraunir og fylgjum kerfi hinnar hækkandi stangar þar sem að þyngdin á stönginni hækkar alltaf í hvori lyftunni. Það snörun og jafnhending og jafnhenda. Og já, eins og ég segi, ef keppandi lyftir eftir sjálfur sér, þá fær hann aukinn frest eða 2 mínútur. Birna hefur nú mínútu eftir og mætt hér. Þetta var nú lítið mál að vippa þessu upp, það bara að grípa hana. Ekki spurning við styrkinn, 3 hvítt ljós, dómarar sáttir og við fáum 44 kíló á stöngina fyrir Birnu Ólafsdóttur. Og stöngin klár. Það breyting. Nei, ekki breyting. Það breyting.
Og hvað kemur á stöngina? 46 kíló sem Birna ætlar að reyna við. Vippaði hér upp 43 kílóum og því ger ég nú ráð fyrir að 46 kílóin verði ekki mikil erfið. Og stöngin klár fyrir Birnu Ólafsdóttur. Hennar þriðja lyfta. Því síðasta snurinn í dag. Það er og uppferða 3 hvít ljós, glæsilegt, 3 hvít flögg og við fáum 48 kíló stöngina og það er Elísabet Sara Gísladóttir, ungmennafélag Njarðvíkur Massa. Og það er breyting, við fáum, hvað fáum við á stöngina? 50 kíló. Og það er svona stór breyting, þá þarf að taka alltaf stönginni. Þannig að fólk fær aukinn tíma til þess að spá í þyngdunum og svoleiðis. Því líka ég þarf að tala meira og upp með þið. $15 kíló á lás á stöngina. Það sem að þetta er hol með já, stöngin er klár fyrir Elísabetu. Já, mikið öryggi þarna á ferð. Mjög flott sista lyfta. Dómarar eru sáttir. Og hvað fáum við á stöngina? Við fáum 51 kíló og það er aftur hún Elísabet. Eins og ég var að segja, stöngin í kvennahólum er 15 kíló, ekki 20 kíló eins og við köllum, og aðeins grænni. Þannig að það hlaði aðeins öðru sig á þar, til að fá sömu þyngd og stöngin er klár fyrir Elísabet 51 kíló. Og það er breyting. 53 kíló á stöngina. Þetta er minni breyting. Hér eru bara litlu skífunar teknar utanaf og settar aftur á. Seglast hana fastar eða haldast allan á fastar og stöngin er klár. Það er aftur Elísabet Sara Gísladóttir, ungmennafélagi Njarðvíkur Massa. 53 kíló, liftið er 50 kíló að miklu öryggi, 3 kíló ofan á, hvað er það milli vina? Hún hefur 1,5 mínútu.
Heyrst það sé æsispennandi leikur hér í gangi hinum við tjöldin. Keppandi geta kíkt þangað eftir mót. En hún mætt, hún Elisabeth. 53 kíló. Koma svo. Já, þrjú hvít flögg. Alvöru tími í bottstöðu þarna að ná jafnvæginu. Hrikalega flott lifta. Og við fáum 54 kíló á stöngina. Gerum nú ráð fyrir að vera eitthvað breyting. Þetta var hrikalega létt hjá henni. Og hér maður að líti yfir spjöld með penna. Og það kvitta. Stöngin klár. Siggi Darri þekktur fyrir góða pennavinnu á svona mótum. Hefur klárað á ófáa bygg pennana á mótunum. Hann mættur og það breyting. Og við fáum á stöngina 56 kíló. 56 kíló og það svona, það að taka lásinn af, tekur smá tíma. Og virkar þá þannig að plötur sem eru 2,5 kíló og þyngri fara inn fyrir lásinn, plötur sem eru léttar en það fara utan á lásinn. Og stöngin klár. Það eru 56 kíló á stönginni. Hún, Elisabeth, búin að lifta 50 og svo 53 og verða þá núna 56. Það allan að jafnt á milli lifta. Þannig að kemur í ljós hvort hún láti slag standa og lifta þessari liftu. Hún hefur að minnsta kosti ennþá meiri mínútu. Já, hún mætt. Heldur betur, 3 hvít flögg frá dómarum. Góð og gill lifta, klárar hér snurruna með stæl, hún Elisabeth, og við fáum 57 kíló stöngina. Það engin önnur en stallænar úr ungmennafélagi Njarðvíkur Massa, Íris Rut Jónsdóttir. Hún ætlar að opna í 57 kíló. Það búið að breyta. Hvað kemur upp úr kassanum? Og það eru 60 kíló stöngina og það hún Freyja Björt þá sem ætlar að lifta. Hún ætlar í 58, afsakið. Það var 58 á stöngina. Það ennþá verið að breyta. Þetta helmingur af svona skemmtunum við svona mót. Hvað að fara að gerast á stönginni? Og við ætlum að fá 60 kíló á stöngina. Og það breyting. Við fáum... Nei, það ekki breyting. Við höldum 60. En það einhversu breyting bara í öðrum keppanda. Það ekki bara keppendur sem eitast við, heldur þjálfara sem eitast við hérna með pennana. Þeir segja að pennin sem átturinn sverðið. Þetta sagt af ykkur sem hefur ekki séð tvíhent skost langsverð grannlega. En stöngin klár og það hún Íris Rut Jónsdóttir. Og sunnan, Massa, koma svo.
lyftir að miklu öryggi, 3 hvít flögg. Hrikalega flott lyftið á hann Írisi. Og næst Vigdís Lilja Guðmundsdóttir. Hún ætlar einnig að reyna við 60 kílóin. Hérna mættur ykkur drengur. Ætlar hann að fara að breyta. Rífur upp tölunar. Kvittar undir. Og það breyting og við fáum 61 kíló á stöngina. Það hún Freyja Björt Svavarsdóttir sem ætlar að lyfta þeim, lyftingafélagi Reykjavíkur. Hér mættur maður með benna. Ég veit ekkert hvað að fara að gerast núna. Og það breyting. Heldur stöngin sér eða ekki. Já, það 61 kíló á stönginni áfram og stöngin klár. Fyrir Írisi Rut Jónsdóttur. Herru, það breyting. Og við fáum 62 kíló á stöngina. Það hún Freyja Björt Svavarsdóttir. Það heldur sér. Og það bókaldið við búið að fara yfir þetta og stöngin klár fyrir Freyju Björt Svavarsdóttur, 62 kíló. Let's go Freyja, með það. Freyja. Let's go, hópa svo. Hún mætt. Lyftingafélagi Reykjavíkur Freyja. Hún ætlar að opna í 62 kíló. Let's go. Og einbyrða sér. Þvílíkur hraði á stönginni maður, wow! Sjálfsögðu 3 hvít ljós, góð og gild lyfta, 3 hvít flögg hér í dag. Og við fáum, hvað fáum stöngina, séu það ekki? Það sama á stönginni 62, þannig að stangamenn herða þessu upp á lásónum, sparki í dekkin, kíkja olíuna. Og stöngin klár fyrir Vigdísi Lilju Guðmundsdóttur, 62 kíló. Hún mætt. Já, 3 hvít ljós, flott bara þarna í botnstöðum, jafnvægið. Og hvað fá á stöngina? Það 63 kíló, Snædís Líf Dyson. Það breyting? Dyson. Og við höfum 63 kíló á stöngina áfram, en það annar keppandi, það hún Dísa Edvards. Og stöngin klár fyrir Dísu Edvards. Ungmennafélagi Njarðvíkur Massa. Já, ekki að spyrja það hjá Dísu. 63 kíló, glæsilegt. Og við fáum þá á stöngina 63 kíló áfram. Og það liðsfélagi hennar úr Massa, hún Íris Rut. Ætlar hér í aðra snurun dagsins. 60 kílóin voru létt hjá henni. Hvað gerur hún með 63? Stöngin klár. Koma svo. Já, 3 hvít flögg. Fleygði þessu upp.
Og hvað fáum við á stöngina þá? Það eru áfram 63 kíló. Þetta hrikalega vinsæl þyngd. Margir að tala hvað þetta sé góð þyngd. Það breyting. Og 63 kíló heldur velli ennþá. Þetta sennilega 800. Liftin í röð sem 63 kíló. Stöngin klár fyrir Vigdísi, 63 kíló. Hér myndamenn pennan. Og það breyting. 63 fallið, 64, nýji vinnu minn. Og það þá Snædís Líf Dísson sem ætlar að lifta þeim. Og stöngin klár fyrir Snædísi. 64 kíló. Ingi mætti með pennan og það kvittað undir. Það breyting. Eru að fá aðra tölu? Nei, 64 heldur velli og það Vigdís Lilja. Við ætlum að reyna á hana, stöngin klár. Það eitthvað breyting í gangi. Hún mætt. Fyrsta snurinn var mjög flott hjá henni. Hvað gerir hún í annari? Hrikalega flott hjá henni, 3 hvít flögg, 64 kíló í hús. Og við fáum þá á stöngina áfram 64 kíló og það Íris Rut Jónsdóttir, massa, sem ætlar að reyna við þau. Stöngin klár, nei, það breyting, við fáum 65 kíló á stöngina. Miklar hrókeringar í gangi með tölunar og stöngin klár fyrir Snædísi. Hún með þetta, segir þjálfarinn og ég trúi því. 65 kíló, kom á svo. Þvílíkt öryggi, 3 hvít flögg á Snædísi, hrikalega flott lifta og við fáum þá á stöngina áfram 65 kíló. Stangamenn herða eins upp á græjunum. Það hún Freyja Björt, liftingafélagi Reykjavíkur. Hún 58 kíló flokki kvenna. Og stöngin klár fyrir Freyju. Gerir sér geggjaðan fílingi, 65 kíló, koma svo. Já, nóinni þarna. 3 hvít, hrikalega flott lifta, mjög samfærandi. Við höldum 65 kílóm á stönginni og hún Íris Rut, ungmennafélagi Njarðvíkur Massa, skrifuð fyrir þeim. Hún búin að lifta hér 60 kílóm, 63 kílóm, 65 kílóm núna. Kemur í ljós. Ég sé enga penna á loftið að minnst kosti. Og stöngin klár fyrir Írisi. 65 kíló, koma svo! Já, grípur hann hana vel. Hún ætlaði aftur, en Íris hélt henni bara og
því allar geta lyftir í hann í dag, ekki? Jú, og við fáum þá áfram 65 kg á stöngina og það er Vigdís Lilja Guðmundsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Hér eru menn með penna, en stöngin er klár. Vigdís Lilja, 65 kg, tók hér 62 og 64 kg og svo er það núna 65. Hér er mættur maður með penna og það er breyting. Æsi spennandi, hvaða tala kemur upp á potinu núna? Þetta er svona svolítið eins og vera í Víkingalottóinu. Það er verið að draga tölvuginn upp úr og við fáum 66 kg á stöngina og það er hún Dísa Edvards sem ætlar að lyfta þeim. 3 kg hækkun, ég er full að trúa að hún geti lyftið. Og stöngin er klár fyrir Dísu. Já, 3 hvít flögg, mikið öryggi. Hvert ætlar Dísa með þetta eiginlega? 66 kg að minnstakosti örugg og við höldum 66 kg á stönginni og það er hún Snædís Líf sem ætlar að reyna við þau. Hún tók 65 kg áðan, miklu öryggi. Við erum menn að munda penna, engu sur, það er breyting og já. Stöngin er klár fyrir Freyju Björt Svavarsdóttur, 66 kg. Freyja er búin að taka eina lyftu, 65 kg. Og það er breyting. Og við fáum 67 kg á stöngina og þá er það Snædís sem ætlar þá í sína aðra snörun. Og við sýnumst að vera önnur breyting á leiðinni hér inn. Og við höldum 67 kg á stönginni og þá er það Vigdís Lilja Guðmundsdóttir. Og hún er mætt. Komum svo Vigdís síðasta snurinn í dag. Því miður fór aðeins svo langt stöngin. Það var erfitt að grípa þar. Engu sigur, flott frammistaði hjá henni Vigdísi hér í dag. Og við fáum þá á stöngina 67 kg áfram. Og það er nú Freyja Björt sem ætlar að lyfta þeim. Hún er búin að taka 62 kg og 65 kg hér í snurinn í dag. Ekki til fyrirstöðu að vippa upp 67 kg held ég. Og stöngin er klár fyrir Freyju Björt. Koma svo síðasta snurinn í dag. Nóg inni, koma svo. Því miður komst ekki í rétta stöðu og því ógild og við fáum þá 68 kg á stöngina og það er hún Snædís. Snædís er búin að lyfta hér í dag 65 kg og okkur ekki 68 kg, segi ég. Stöngin er klár fyrir Snædísi. Hún er mætt. Alveg með
Glæsilegt, mjög sannfærandi önnur lyfta hjá henni. Hvert fer hún eiginlega í þriðju. Hrikalega flott hjá henni og við fáum 69 kíló á stöngina og það er hún Dísa Edvards. Flotta framistöðu hérna á hann með 66 kíló. Og spurning hvað hún gerir með 69 kílóin. Og stöngin er klár fyrir Dísa Edvards. Koma svo Dísa. Og hún grípur hennar miklu öryggi, 3 hvít flögg, glæsilegt. Klára því 69 kíló og við fáum 69 kíló á stöngina. Síðasta snurinn í þessu holli, fyrsta holli kvenna hér í dag. Og það er hún Snædís Líf sem á að lyfta þeim. Ég sé penna þarna í hendina á honum Inga. Hvað gerist? Stöngin er klár fyrir Snædísi. Það er breyting. Og við fáum 70 kíló á stöngina. Stöngin er alls ekki klár. Og það er svona stór breyting. Þá þurfum við að taka blötunar af og svoleiðis. Keppum við í dag með hennan fína búnað frá Eleiko í Svíþjóð. Eleiko fundu upp þessar gúmihúðu plötur á sínum tíma. Fram að því voru notaðar stálplötur og var því pallurinn gjörsamlega í rúst þegar að koma síðustu keppendum dagsins. Og svo voru stanginar einnig að brotna vilt og galið. Þannig að 2 svona þróanir sem urðu í lyftingum sem urðu til þess að við getum nú notað sömu stöngina hér. Og pallurinn einnig og stöngin er klár fyrir Snædísi 70 kíló. Koma svo. Já, þetta var kennslubókarlyfta, þvílíkt öryggi. Glæsilegt og þá ljúku við snörun og við fáum 45 kíló á stöngina og skilst að við gerum 10 mínútna hlé og förum þá beint í jafnendu. Ef þið þurfa að pissa, þá þetta ykkar merki að hlaupa á klósettið.
Rúmlega mínútu eftir biðja dómara og stangamenn að fara að tíða sér í salinn og keppendur að fara að gera sér tilbúna. Mínúta í fyrstu lyftu. Þrjátíu sekúndur. Förunni til hringsins mætt hér eða hvað, okkur vantar ennþá einn dómara. Koma svo, hvað er dómarinn? Já, það er breyting, það var 50 kíló á stöngina. Tindur, þín er leitað við pallinn. Hann er mættur. Nettur þettur, speil sléttur. Og stöngin, hún er klár og það er Birna Ólafsdóttir sem ætlar að opna jafnendu hér í dag með 50 kílóum. Glæsilegt, 3 hvít ljós. Það er smá að gera hárið myndi fara hann á milli. Hann slapp sem betur fyrr. Þess vegna er ég sköllóttur, það er ekki út af öðru. Við fáum 50 kíló á stöngina og það er Gísla Rún Kristjánsdóttir sem ætlar í 50 kílóin. Og það er breyting. Engu sur bara, já. Og það er uppfærsla og það er 51 kíló og þá fáum við hálft kíló utan á sikurum megin og sem að færir heildina upp í 51 kíló. Það er Birna Ólafsdóttir aftur. Það var þetta mjög, og stöngin er klár fyrir Birnu. Það var mjög flott lyfta hjá henni, fyrsta lyfta. Og það er breyting. Sæmil hækkun þar, en við fáum 52 kíló. Það var að Gísla Rún Kristjánsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs sem ætlar í 52 kíló. Og ég held að hún láti slag standa. Stöngin er klár fyrir Gíslu. 52 kíló. Koma svo. Mjög örugg lyfta þarna og dómarar eru sáttir, 3 hvít flögg. Og við fáum þá á stöngina 53 kíló fyrir Gíslu. Við grunar þessu verið nú breytt, en það sýnist mér nóg inni þar. Og hann er mættur með pennan. Og við fáum 54 kíló á stöngina fyrir Gíslu Rún.
Þegar fólk talar leika tölum, þá það einmitt svona sem á við. Hér eru fólk að leika sem með tölunar. Stöngin má alltaf þyngjast, ekki léttast og hún klár. Fyrir Gíslu Rún Kristjánsdóttur. 54 kíló. Maður má alltaf þyngja en ekki létta. Hún að lyfta eftir sjálfur sér, þannig að hún fær 2 mínútur. Og það var spurning hvort hún breyta aftur, eða grunar nú ekki. Endilega að taka sinn tíma. Mínúta. Þetta æsi spennandi. Fólk með öndina í hálsunum. Herru, hún mætt. Gísla Rún. Let's go. Rosa. Já, mikið öryggi hana. Þetta 2 á móti 1. Góð og gild lyfta, engu suður. Maður þarf bara 2 hvít og þá fáum við 55 kíló á stöngina. Og það hún Birna Ólafsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Hún búin að henda hér upp, má mér að segja jafn henda hér upp 50 kílóum og ætla nú að reyna við 55 kílóin. Og stöngin klár fyrir Birnu Ólafsdóttur. Koma svo. Let's go. Já, þetta nú eiginlega nánast eins og að horfa á uppbytun, þvílíkt öryggi. Og við fáum 55 kíló áfram á stönginni og það hún Gísla Rún. Hún tók í 54 kíló að miklu öryggi og það breyting. Og hvað fáum við á stöngina? 56 kíló. Og það Gísla Rún sem ætlar að lyfta þeim. Stöngin, hún klár. Og Gísla mætt. 56 kíló, síðasta lyfta dagsins, ekki skilja neitt eftir, koma svo. Nei, hún hætti við. Það má líka. Klárar hér í dægingu sér. Ríkilega flott hjá henni og við fáum 56 kíló á stöngina. Sama var hjá henni Gíslu. Og stöngin klár fyrir Birnu. 56 kíló. Það breyting. Og hvað fáum við á stöngina? 57 kíló fyrir Birnu Ólafsdóttur, lyftingafélagi Kópavogs. Stöngin klár fyrir Birnu og það breyting. Og við fáum 59 kíló á stöngina fyrir Birnu Ólafsdóttur.
og stöngin klár. Og þetta síðasta lyfta dagsins hjá henni Birnu. Segja saman við aðra keppendur, ekki skilja neitt eftir. Þetta síðasta lyftan. All in. Því miður gefið rautt sennilega að lásinn hélt ekki alveg hjá henni. Svo kallar olbúa lás. Við fáum þá á stöngina 62 kíló og það hún Elisabeth Sara Gísladóttir. Hún lyfti fyrir ungmennafélagið Njarðvíkur Massa og þá þarf að setja, það svona stór breyting, það þarf að setja nýja plötur á. Þaulvand stangalið finnur nú lítið fyrir því. Það breyting. Ekki að þetta nú ekki allt fyrir bí, þessi vinna skila sig vel. Við þurfum bara að fá aðeins meira á stöngina. Og stöngin miðursett á pallinum og klár fyrir Elisabethu Söru. 65 kíló. Já, 3 hvít flögg frá dómurum. Góð og gett liftað þarna. Það Elisabeth Sara, 65 kíló og hvað fáum við á stöngina þá? 66 kíló og enn aftur það Elisabeth þangað til hún meldar eitthvað annað inn. Og stöngin höfum engar ágjörð því. Og stöngin klár. Og þá meina ég þeirri meiningu að stöngin sé tilbúin til að lyftinni, ekki að hún sé hestur. Hún ekki klár, þannig séð. Og það maður mættur með penna. Og hann búinn að staðfesta lyftuna og 66 kílóin standa. Þannig að það rétt það sem ég sagði áðan, stöngin klár, hún tilbúin. Og það breyting. 67 kíló fyrir Elisabethu. Stöngin klár. 67 kíló. En það breyting. Og við ætlum alla leiðina í 70 kílóin. Og hvað þýðir það? Jú, það þýðir að það önnur stór plötu breyting. Þurfum að taka 20 kílóa bláu plötuna af og setja 25 kílóa rauðar plötuna á. Meðan við stillum þyngdina á stönginni, þá sjálfsögðu stoppar klukkan og verður ekki sett í gang fyrir að stöngin sé klár og stanga með konur á pallinu sem þeir eru og stöngin klár. Það 70 kíló. Önnur lyfta hjá henni Elisabethu. Hún búin að reyna við 65 kílóin og fleygja þeim gjörsamlega upp, jafn henda þeim upp og við sjáum hvað hún gerir með 70 kílóin. Hún allan að byrja að herða upp á vöfningunum, gerir ég ráð fyrir hún mæti og hún lætur slag standa. 70 kíló.
Koma svo. Já, glæsilegt 3 hvít ljós. Ríkalega flott lifta hjá henni Elísabetu. Gefum henni gott klapp og við fáum þá 71 kíló á stöngina og það er aftur hún Elísabet sem ætlar að lifta þeim. Þetta virkar sem þannig að ef hún meldar ekki inn aðra þyngd þá í rauninni hækkar bara stöngin 1 kíló sjálfkrafa og þangað til að þjálfari mætir og meldar inn þá stendur þetta. Hún sjálfsögðu hefur hún 2 mínútur og stöngin klár. Hann mættur með bennan, hann kvittar og staðfestir. Eitthvað grunnar við nú hann sé aðeins að stríða okkur og ætti nú að breyta eitthvað tölunni seinna. Þetta skemmtilegt. Þetta ekki síður æfing í undirskrift og Excel frekar en liftingar í dag. Svona þurfum við að tala að stauki sig klár þegar maður þarf að vera svo klár til að fylla þetta allt út hérna. Fylgjast vel með. Og það er náttúrulega bara magnað að við erum að fá hérna heilan hóp af fólki til þess að horfa á klukku. Eitthvað sem er afrek. Hann mættur með pennan, bikkarinn mundaður og það er breyting. Og hvað fáum við upp úr potnum? Og það eru 72 kíló. Og það er annar liftari og hún Vigdís Lilja Gummisdóttir, Lýsingafélagi Kópavogs. Hún er mætt hér og stöngin er klár fyrir Vigdísi. Hún tók hér 64 kíló aðan í snurun, miklu öryggi. Hvað gerir hún í jafnhendunni? Og dómarar eru sáttið með þetta, heldur betur 3 hvít flögg og við fáum þá 73 kíló á stöngina og það er þá aftur hún Vigdís Lilja sem að liftir. Ég gerir nú fastlega ráð fyrir að þessu verði breytt í ljósið hversu létt 72 kílóum voru. Engu síður, við hlöðum á stöngina. Reglur og reglur, rétt skal vera rétt. Það er eitthvað breyting og við fáum áfram, 73 kíló á stönginni. Vil ég fara á pallinu? Tjók. Og stöngin er klár fyrir Elísabetu Söru Gísladóttur. Þetta er síðasta liftan hennar í dag. Gerir nú ráð fyrir að hún ætla að fara all in á þetta. Hún er búin að lifta hér að miklu öryggi. Og nú er bara að klára þetta. Þetta var nálagt, það vantaði örlítið upp á en hún fór aðeins svo aftalega á stöngin og er að grípa hana þar. Við fáum þá 75 kíló á stöngina og það er hún Freyja Björt Svavarsdóttir sem ætlar að lifta þeim. Liftingafélagi Reykjavíkur, þetta er hennar fyrsta jafnhetta. Hún kláraði hér áðan með 65 kíló í snurun og spennandi að sjá hvað hún gerir 75 kílóin. Stöngin er klár fyrir Freyju Björt 75 kíló. Hún er sjálf í 58 kíló flokki. Já.
Hann mættur fram, pennan. Og það breyting. Og hann breytir á fleiri en einu blaði. Og einhversiður halda 75 kílóum sér á stönginni. Og það stönginni klár fyrir Dísu Edvards. Og það breyting, það Íris Rut Jónsdóttir, 77 kíló. Og þá þurfum við að hlaða skífum utan á. Og það aftur breyting einhversiður 77 kíló hann halda sér og það Vigdís Lilja Guðmundsdóttir. Já, stöngin klár, bara svo sé alveg örugglega á hreinu fyrir Vigdísi Lilju og hún mætt. Þetta 5 kíló hækkun frá fyrstu lyftu. Þetta inni. Stöngin klár. Nei, stöngin klár, stöngin lyftan góð, öllu heldur. Við afsaka, ég að fá heila blóðfall held ég. Við fáum 78 kíló á stöngina fyrir Vigdísi Lilju. Og það nú auðvitað gert. Það aðeins að herða upp á lásónum. Hún búin að taka 72, 77. Gerir hún ráð fyrir hún fari kannski 80 kílóin. Og það breyting og við fáum 81 kíló á stöngina. Það Dísa Edvards, ungmennafélagi Njarðvíkur massa. Hún standi sig mjög vel í dag, hún Dísa, 3 góður og gildar í snurrunni. Og hvað gerir hún í jafnhættunni? Stöngin klár. Koma svo Dísa. Já, dómar eru sáttið við þetta, 3 hvít, ekki að spurja hjá Dísu og við fáum 81 kíló áfram á stönginni og það hún Vigdís Lilja sem að fara í sína síðustu jafnhættu í dag, síðustu lyftu í dag. Hún búin að taka hérna 2 gildar, 72 og 77 kíló og nú bara komið 81 kíló. Kemur ljóskort sem inni eða ekki, en stöngin klár, 81 kíló. Ég heyri ekkert í pennaveskjónum. Já, hún ætlar að mæta og lyfta. Já! Alvöru barátta hérna í klíninu og upp fór þetta, glæsilegt, 3 hvít flögg og við fáum 82 kíló á stöngina. Það hún Freyja Björt Svavarsdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Hún að opna í þessari þyngd, hvorki meira né minna. Og stöngin klár. Koma svo.
Upp fyrir það. Glæsilegt 3 hvít flögg á Freyju Björt Svavarsdóttur. Og hvað fáum stöngina? Það er 82 kíló og það er hún Íris Rut Jónsdóttir sem ætlar að lyfta þeim. Íris er komin úr peysunni, þannig ég gerum hún ráð fyrir hún ætlar að lyfta þessu. Og stöngin er klár fyrir Írisi. Koma svo Íris. Negla heyri úr salnum og það er rétt, 3 hvít. Og við fáum áfram, við fáum 83 kíló á stöngina. Hanna Jóna, geturðu komið hérna aðeins? Stöngin er klár fyrir Írisi. Það er breyting. 84 kíló. Spennandi. Stöngin er klár. Þetta er bara eins og í formúlunni. Skrúið undir, af og undir á innan við sekundu. Herru, það er breyting. Bang, við förum upp í 85 kíló. Þurfum við ekki að fara með vírbusturinn á stöngina endilega núna, en einhvers yfir hviti ykkur til að gera það öðru hverju. Taka þá stöngina af pallinum meðan það er gert. Það er sagt að enginn lyfti meira en stangamæðurinn og ég held að það sé bara rétt hér í dag eins og alla aðra daga á svona lyftingamótum. Og stöngin er klár. Það er Snædís Líf Dísson, 85 kíló. Hún er mætt. Mjög flott, fyrsta lyfta hjá henni, 85 kíló. Það er bara spurning hvert hún fer í dag. Herru, við fáum 85 kíló áfram á stönginni. Herðum aðeins upp á henni svont. Það er hún Dísa Edvards. Hún tók hér að miklu öryggi 81 kílóðan og reynir nú við 85 kíló. Stöngin er klár fyrir Dísu. Og hún lætur slag standa. 85 kíló, Dísa Edvards. Ungmennafélag Njarðvíkur massa. Já, 3 hvít flögg á Dísu. Segja saman með hana og Snædísi hvert á að fara eftir þetta. En við fáum 85 kíló áfram á stönginni og það er félagi hennar úr massa, hún Íris Rut, sem ætlar að reyna við þau. Stöngin er klár fyrir Írisi. Hérna er einhver maður með penna. Það er breyting.
Og það er Freyja Björst Svansdóttir með 86 kíló. Nú hlustaði vel eftir rennilásum í pennaveskjum, hvort það sé verið að fara að breyta. Stöngin er klár fyrir Freyju Björst. Og hún er mætt, koma svo. Þetta er 4 kílóa aukning frá fyrstu lyftu. Já, alveg fleygir þessu upp. Dómarar eru sáttir með þetta og 3 hvít á Freyju. Og við fáum 86 kíló á stöngina og Íris sýnist mér vera að gera sér geggjaðan feeling í hér. Þannig að þá bara bíða eftir stangamönnum. Og stöngin er klár fyrir Írisi. Vá, flott önnur lyfta hjá Írisi, hvert fer hún eftir þetta? 86 kílón ruku upp og við fáum það 86 kíló stöngina fyrir Dísu Edvards. Hún tók hér áðan 85 kíló, ég gerir nú ráð fyrir hún að fara í þingra með hvernig þau svo lyfta hreyðist, hvernig þau kíló þutu upp og engu síður er stöngin klár, það er breyting. Og það er 87 kíló á stöngina fyrir hana Freyju Björst. En aftur hún var að taka 86 kíló, miklu öryggi. Ég efast hún láti 87 kíló duga í dag. Stöngin er klár fyrir Freyju Björst. Og það er breyting. Já. Og við fáum 90 kíló á stöngina. Nei, við fáum ekki 90 kíló á stöngina. Við fáum áfram, 87 kíló stöngin. Jú, stöngin er klár. Það ekki. Afsakið. Það eru tæknilegir örðugleikar í gangi. Skildingarna undra. Hér fljúa inn skipanir. Og við fáum 88 kíló stöngina fyrir Dísu Edvards. Okay. Og stöngin er klár fyrir Dísu Edvards, 88 kíló. Nei. Nú hafa orðið ykkur mistök. Herru, við fáum 87 kíló stöngina. Og stöngin er klár fyrir Írisi Rut, 87 kíló. Og það er breyting. Við fáum 88 kíló stöngina fyrir Dísu Edvards. Þegar menn tala ólympíuleikarnir í starffræði þá sé ég eitthvað minn svona fyrir mér. Og stöngin er klár fyrir Dísu Edvards. Koma svo. Síðasta lyfta dagsins. Koma svo fyrir Suðurnesin. Koma Dísa. Því miður, annarkvort press-out eða að Lási hélt ekki alveg. Mjög nálægt fullkomnum degi hér í dag, en engu síður hrikalega flott barða hjá henni í dag. Og við fáum 88 kíló á stöngina og það er liðsfélagi hennar Dísu að sunnan, hún Íris Rut. Og hún er náttúrulega ennþá í peysunni, þannig ég held að stöngin er klár fyrir Írisi.
og það einhverja breytingar í gangi. Og við höldum 88 kg á stönginni og það hún Snædís Líf og það mínúta, segir, mér sagt, ég veit ekkert það. Og stöngin klár, klukkan komin í gang og það aðra breytingar í gangi hér og það ríkur úr pennunum alveg og það önnur breyting og hvað gerist? Við fáum 90 kg á stöngina og það svona stærri breyting, þá þurfum við að taka lásina af og setja hérna eina fagur græna plötu á grænt fyrir ungmennafélagið Njarðvík Massa. Stöngin klár og það Snædís Líf, hún mætt. Þetta hennar önnur jafnhenda í dag, 90 kg. Koma svo Snædís. Já, þetta var djúpt jörg hana, mjög aftalega með fótinn og grípur á miklu öryggi. 90 kg áfram á stönginni og það Freyja Björt sem ætlar í sína síðustu lyftu í dag. 90 kg, hún búin að lyfta 86 kg og ég gerir ráð fyrir að hún myndi nú láta slag standa núna. Stöngin klár fyrir Freyju Björt, 90 kg. Koma svo. Og lásin heldur glæsilegt. Það góð og gilt lyft af henni Freyju. Klínið einstaklega glæsilegt, grípur hana mjög djúpt og stendur upp með hana. Og við fáum á stöngina 90 kg áfram og það hún Íris Rutt. Hún á eina lyftu eftir í dag. Hann mættur með pennan. Hann óþrjótandi þessi big penni. Og það breyting. Stöngin klár en einhversu breyting, stoppur klukkuna og fáum 91 kg á stöngina. Það nú lítil tilfæring. Stöngin klár fyrir Írisi. Koma svo Íris, síðasta lyfta dagsins. Mista þessi jafnvægi hana niðri. Engu síður flott tilraun og frammistaði í dag hjá Írisi. Og það með líkur þessu holli og við höldum þá kynningu á keppendum næsta hols og svo velunarafhending fyrir 63 kg og 58 kg flokka og 53 kg flokka kvenna.
Þannig að ég ætla að biðja alla keppendur í öðru holli kvenna, þriðja hollinu í dag, að mæta hér á pallinn því að við ætlum að segja öllum hvað þið heitið. Fulltrúi Riddaraborðsins ætlar að fara að ná í fólk. Ef að fjallið kemur ekki til Múhameðs, þá kemur Múhameð til fjallsins, eins og hægt. Hér kemur fram röðin öll af alveg hrikalega sterkum konum. Hérna bakum mig og á milli snikkjastunnunar og borðsins. Og þá held ég að hérna kemur ykkur hlaupandi. Já, koma svo. Og held ég þessu nú flesti mættir og við byrjum þá bara kynningu og ætlum að byrja hér í 69 kg flokki kvenna sem er hrikalega vinsæll í dag. Og það fyrst er hún Erla Guðmundsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Svo er það Sigrún Ágústsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Sara Líf Ólafsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Margrét Bára Þórkelsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Birna Salóme Friðriksdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Rakel Sara Snorradóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Sigurbjörg Eiríksdóttir, sem ég veit bara ekki fyrir hvað lyftingafélagi réttir. Mosó, lyftingafélag Mosó. Steindís Elín Magnúsdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Hólfríður Kjartansdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Ásdís Hjálmsdóttir Annerud, Stjarnan. Auður Arna Eiðursdóttir, Stjarnan. Steinun Sveinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Hún er ekki mætt. Ásta Jónasdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Og Brynja María Bjarnadóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Glæsilegar. Og svo hefjum við þá keppni eftir 10 mínútur. Þannig að já, það er keppni eftir 10 mínútur og fyrst ætlum við að veita verðlaun í 53, 58 og 63 kg flokki kvenna. Ekki fyrir mig. Íti bara. Þú ert í raun alveg ábyrgðarlaus og þínir afstæður, ekkert að ábyrgða því. Nú? Nei? Bara minnstumál. Herru, þá ætla ég að þú smá keppa það ekki? Já. Já, allir keppendur.
fá alla keppendur sem voru að klára fyrsta hol til að mæta upp á pall. Enn og aftur, alla keppendur sem voru að keppa til að mæta upp á pall. Við ætlum að slaka nokkrum peningum á okkur. Við erum að reyna að gefa ykkur verðlaun hérna, viljið koma? Það týnist inn, keppandi. Þið megið bara endilega taka ykkur stöðu á keppnispallinum. Þau eru mætt. Bara bakvið verðlaunapallana en fyrir framann stöngina. Koma svo. Þetta veit allan maður vantar einhvern. Ok, vantar Dísu Edvards allavega. Herðu, ok. Birna mætt? Byrjum á henni. Herðu, 53 kíló á flokku kvenna og þar með 101 kíló í samanlöðu. Íslandsmeistari, 53 kíló á flokku kvenna, Birna Ólafsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Til lukku með þetta og við höldum þá áfram í 58 kíló á flokk kvenna, þar með 151 kíló í samanlöðu Íris Rut Jónsdóttir, ungmennafélag Njarðvíkur massa. Það þessi sem hann hinum minn, Ingo. Og með 160 kíló í samanlöðu, nei, alls ekki, 155 kíló í samanlöðu, 58 kíló á flokku kvenna, Íslandsmeistari Freyja Björt Svavarsdóttir, lyftingafélag Reykjavíkur. Glæsilegar. Og þá förum við 63 kíló á flokk kvenna og þar í þriðja sæti með 145 kíló í samanlöðu Vigdís Lilja Guðmundsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Og í öðru sæti með 154 kíló í samanlöðu Dísa Edvards, ungmennafélagi Njarðvíkur massa. Og Íslandsmeistari í 63 kíló á flokki kvenna með 160 kíló í samanlöðu Snædís Líf Dísson, lyftingafélag Reykjavíkur. Stórglæsilegt og við þökkum ykkur bara kærlega fyrir að hafa tekið þér þátt í dag og náttúrulega áhörundur fyrir að hvetja þið áfram. Og það ein peppmynd, mér sagt, af öllum keppendum í þessu fyrsta holli. Og nú þegar þessu lokið, þá bara enn og aftur gefum við gott klapp. Og það eru 4 mínútur og 15 sekundur þegar ég byrjaði að segja þessa setningu í að næsta hol hefjist.
Við fáum opnuna að þýnda stöngina og það er hún Sara Líf Ólafsdóttir sem ætlar að opna í 30 kíló. Smá áskoruna hlaða. Það er sem sagt sér 5 kíló plötur fyrir þessa hleðslu. Við breytum stönginni þegar við byggjum öðru sér hleðslu. End officials. Start yfir. Bingo, við fáum 35 kíló stöngina og það er Sara Líf Ólafsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs sem ætlar að opna hér sína fyrstu og taka sína fyrstu snörun í dag með 35 kíló. Já, mikið öryggi hérna á ferð og við fáum væntanlega 36 kíló stöngina. Bingo. Stöngin er klár fyrir Söru Líf, 36 kíló. Breyting. Og
við fáum 38 kíló stöngina. Stöngin klár fyrir Söru Líf, 38 kíló. 35, ruk upp, 3 kíló, hvað er það milli vina? Sara er að lyfta á eftir sjálfu sér, hefur því mikinn tíma, 2 mínútur í stað 1 mínúta. 1 mínútu. Og hérna, já. Þetta er annað hól kvenna í dag, þriðja hóli í dag, eru samtals 4 hól í dag. Því nóg að keppendum, mikil gróska greinilega í ólympískum lyftingu. Sara er mætt, þarf að láta lóðin finna fyrir því. Lyfta þeim upp og henda þeim í jörðina. Heldur betur, hendið þeim upp og við fáum 39 kíló stöngina. Stöngin er klár, Söru Líf. Hér er mættur maður með penna. Þurfum eiginlega að fá okkur á ritaraborðið. Má kannski fækka einum stokkamanni og fá annan á ritaraborðið. En það er breyting og við ætlum að fá á stöngina 41 kíló og þá fer lásin utan á. Hver svona lás viktar 2,5 kíló, þannig að og svo bætast utan á 0,5 kíló, þannig að í heildina fáið 41 kíló á stöngina og stöngin er klár. Stöngin sjálf er 15 kíló, eins og ég sagði hann, hún er aðeins grennri og léttari hjá konunum sem að aðstofar við að halda utan hana ef maður er með aðeins styttri fingur. Hún Sara hefur 2 mínútur og er náttúrulega komin reyndar núna niður í 1:20 sem hún er að lyfta á eftir sjálfu sér. Sann hún keppir í 77 kíló flokki. Hvenna? Þetta er svolítið öðruvísi. Kemur úr heim kraftlyftinga, þá þarf maður að melda sig inn í þyngdarflokk langt fyrir mótið og halda sig við hann þegar kemur á mótstag. En það er hægt að breyta á mótstag hér og Sara er mætt. Síðasta snurun hennar í dag. Hvað er í ykkur? Dómarar eru sáttir, 3 hvít ljós, góð og gild lyfta hjá Söru, það er allt grænt í dag og við fáum þá 50 kíló á stöngina og það er engin önnur en hún Margrét Bára Þórkelsdóttir, lyftingafélagi Góðbóks. En eins og ég var að segja áðan, þá vigtast maður bara inn í þann þyngdarflokk sem maður vigtast inn í svona lyftingamótum. Getur breytt eitthvað? Getur breytt daginn áður sem er, og stöngin er klár sem er ágætis söguleiki og það er breyting. Ég held að við höldum einhver síður 50 kílóum á stönginni og það er 50 kíló áfram á stönginni og það er hún Brynja María Bjarnadóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Stöngin er klár.
Það er eitthvað tölvöld meira inni en þetta. Það var bara alvöru power snurun. 51 kíló á stöngina fyrir Brynju. Ég gerir nú ráð fyrir hún muni bæta eitthvað tölvöld meira á stöngina. Einhver sur. Stangamæður herðir hann upp á græðunni. Kannski fá stöngina miðanbellin. Bingo. Og það er breyting. Og nei, einhver sur, nei, þetta stendur. Annar keppmætti tekur bara við. Nei, já, ok. Bingo. Og stöngin er klár. Margrét Bára Þorgilsdóttir. Hennar fyrsta snurun í dag með 53 kíló. Uppferða, dómarar eru sáttir, heldur betur og við fáum 53 kíló stöngina áfram og það er hún Birna Salóme Friðriksdóttir, Lyftingafélagi Reykjavíkur. Stöngin er klár fyrir Birnu, 53 kíló. Koma svo Birna. Mjög flottur opnari hjá Birnu. Dómar eru sáttir og við fáum 53 kíló áfram á stöngina og það er hún Brynja María Bjarnadóttir sem að fleygði upp 50 kílóum hérna aðan og það er spurning hvað hún gerir með 53 kílóin eða hvort hún þingi bara. Stöngin er klár fyrir Brynju Maríu, 53 kíló. Þið miður ógild, 2 á móti 1. Þannig að halda lásnum vel. Við fáum 53 kíló áfram á stönginni. Keppendur þurfa sem sagt að læsa olnbogum, stöngin er klár fyrir Brynju Maríu, 53 kíló áfram á stönginni. Já, þurfa sem sagt að læsa olnbogum og þeir mega ekki bogna eftir að búa að læsa þeim. Það er breyting og við fáum 54 kíló á stöngina og það er hún Margrét Bára Þorgilsdóttir sem ætlar í þau og stöngin er klár, það er breyting og nei, einhvers veginn það stendur, stöngin er klár. Við fáum 55 kíló á stöngina og það er hún Erla Guðmundsdóttir, Lyftingafélagi Go-Box sem ætlar að koma mæta hér í sína fyrstu lyftu og það er breyting og það er áfram 55 kíló á stönginni og það er Margrét Bára Þorgilsdóttir, stöngin er klár. Og Margrét Bára mætt, þetta er hennar önnur snurun í dag, 55 kíló. Hún stendur mjög samfærið upp með þetta og dómarar eru sáttir, heldur betur og við fáum þá á stöngina 55 kíló og það er hún Brynja María Bjarnadóttir, Lyftingafélagi Reykjavíkur, stöngin er klár fyrir Brynju.
Koma svo byrja 50 var mjög létt. Hvað gerir hún með 55 kílóin? Aldrei nálagt, kýl í gegn. Og það heldur betur 55 kíló inni hjá Brynju. Flott framistæða þar og við fáum 56 kíló á stöngina og það er hún Birna Salome Friðriksdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Hún er að fara þá í sína aðra lyftu, tók 53 kíló að miklu öryggi hérna, hækkar 3 kíló upp í 56 kíló, stöngin er klár fyrir Birnu Salome Friðriksdóttir. Let's go. Alveg saman. Mjög samfærandi lyfta hjá Birnu, enda góð og gild og við fáum áfram 56 kíló á stönginni og það er hún Margrét Bára Þórkelsdóttir sem ætlar að reyna við það. Hér er maður mættur með penna og grunar að verði ykkur breyting og það er breyting og við fáum á stöngina 57 kíló fyrir Erlu Gummistóttir. Stöngin er klár fyrir Erlu Gummistóttir. 57 kíló. Og hún er mætt. Lætur slag standa. Ætlar að snara þessu upp. Og Erla lyftir að miklu öryggi og uppsker fyrir það að sjálfsögðu 3 hvít flögg. Og við fáum á stöngina 58 kíló fyrir Erlu. Grunar nú að það verður nú eitthvað breyting þar á. Hún á eftir að melda inn. En engu síður þá er stöngin klár fyrir Erlu. Það er breyting. Og við fáum á stöngina áfram 58 kíló, stöngin er klár fyrir Margréti Báru Þórkelsdóttur. Og Margréti mætt hennar 3. snörun í dag. Já, hún hætti þarna við, því miður. Því ekki gild lyfta, við fáum þá 60 kíló á stöngina og það er svona verið að breyta og setja hérna stærri plötu á. 2 Stöngin er klár, Sigrún Ágústsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. 60 kíló. Stöngin er klár fyrir Rakel Söru Snorradóttir, 60 kíló. Ennvöldur stöngin er klár fyrir Rakel Söru Snorradóttur, 60 kíló. Og Rakel er mætt.
Því miður mist hana aftur fyrir sig. Það er til að hún á 2 lyftur eftir. Höldum 60 kílóum á stönginni og það er hún Steindís Elín Magnúsdóttir sem ætlar að lyfta þeim. Stöngin er klár. Hér er einhverjum myndapenna og það er breyting og við fáum áfram 60 kíló stönginni og það er hún Auður Arna Eyþórsdóttir. Stjörnunni á heimavelli. Stönginni klár. Hún er mætt. Auður Arna, 60 kíló. Þrúkvitt flögg fyrir Auði, 60 kílóin, góð og gild og við fáum 60 kíló áfram á stönginni og það er hún Erla Guðmundsdóttir. Stöngin er klár. Og Erla er mætt. Gerir þér á fyrir hún ætla lyftinni. Búin að henda hér upp 57 kílóum og þetta er 30 kíló hækkun. Já, uppferða, hvað segja dómarar? 3 hvít, ljós, glæsilegt. En 3 hvít flögg hér í dag. Og við fáum 60 kíló áfram á stönginni og það er Rakel Sara Snorradóttir. Lyftingafélag Reykjavíkur, stöngin er klár fyrir Rakel Söru Snorradóttir. Koma svo. Nægur tími. Koma svo, halda haus, það er ein lyfta eftir. Og við fáum áfram, 60 kíló stönginni. Þetta er þyngd dagsins í dag. Vinsælasta þyngdin og stönginni klár fyrir Birnu Samálumi. Það er mér rétt telst 300. lyftarinn til að taka 60 kílóin. Þetta er hennar 3. snörun og því og uppferða og dómarar eru sáttir, glæsilegt, allt grænt þarna og við fáum enn og aftur 60 kíló á stöngina og það er hún Rakel Sara Snorradóttir. Stöngin er klár. Þetta er hennar 3. og síðasta tilraun til þess að halda sér hér inn á mótinu. Endilega hvetja hana. Koma, hausinn í þetta. Salurinn er með þér. Það er allt með þér. Koma svo. Rakel Sara Snorradóttir, 60 kíló. Let's go.
Já, og upp fer það 3 hvít ljós og hún heldur sér áfram inn á mótinu. Glæsilegt. Hvað fá á stöngina? Guðsúlof, 60 búið. Fá 61 kíló á stöngina. Og það Auður Arna Eyþórsdóttir. Og stöngin klár fyrir Auði. Hún flengdi hér upp 60 kílóum. Grunnan að verða nokkuð breyting. Og það breyting og við höldum, við förum upp í 63 kíló. Og það hún Sigrún Ágústsdóttir, lyftingafélagi GoBox sem ætlar að opna hér í 63 kílóum. Stöngin klár. Og upp fer það og dómarar eru sátti með þetta, 3 hvít flögg og við fáum þá á stöngina 63 kíló áfram og það hún Erla Guðmundsdóttir, hún á eina lyftu eftir, hún búin að fara í 57 kíló, stöngin klár fyrir Erlu, eins og ég var að segja 57 kíló, 60 kíló og nú 63 kíló, 3 kíló á milli lyfta og hún ætlar að láta slag standa og láta 63 kílóin finna fyrir sér. Koma svo Erla. Já, mér sýnist Erla að vera sátt með þetta og það eru dómarinni líka. Glæsilegt hjá henni, klárar hér með 3 góðar lyftur. Góður og gildar lyftur. Við förum þá í 64 kíló og það hún Auður Arna, þyngir 4 kíló. Okkar kona mætt, stöngin klár. Arnur ætlar ekki mætti með pennan, eða hvað? Nei. Og Auður mætt. Ja, Arna mætt, þetta rétt. Koma svo Arna, 64 kíló. Hún á hann ekki alveg nú aftalega, mist hana fram. En hún á eina lyftu eftir. Og við höldum 64 kílóm á stönginni og það hún Sigrún Ágústsdóttir sem að fara að taka sína aðra lyftu þar. Hún tók 63 kíló áðan, ég geri nú ráð fyrir að hún muni þyngja en stöngin klár. Og það 64 kíló, Sigrún Ágústsdóttir, lyftingafélagi GoBox. Hér ykkur maður með penna og hann skrifar eitthvað og það breyting. Við nú stangamennum að sitja rólir, kannski ykkur annar sem ætlar að reyna við 64 kílóin. Já, og það hún Auður Arna Eyþórsdóttir, stjörnunni, hér á heimavelli, stöngin klár. Koma svo Auður, koma svo Arna. Þetta svo spennandi. Koma svo. Koma Arna, let's go. Þetta hennar síðasta snörun í dag. Peppa okkar konu. Já, uppferða, dómar eru sáttir, glæsilegt hjá henni Örnu og við fáum þá 65 kíló á stöngina og það hún Ásta Sachi Jónasdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Hún að mæta hér í sína fyrstu snurun og það einhver breyting
fer þyngdin upp, já, hún fer upp í 66 kíló og það er hún Sigrún Ágústsdóttir sem hún reyna á og stöngin er klár fyrir Sigrúnu. Hennar önnu lyfta. Já, 2 kvít. Mikil jafnvægislist í gangi þarna í botninum en hún stendur upp með þetta og fær þetta gilt og við förum þá í 67 kíló og það er fyrrnefnd Sigrún sem ætlar að reyna við þau í gerir á fyrir að vera breyting eða að minnsta kosti stöngin er klár. Hann að kvitta maður, staðfestir. Sigrún hefur nægan tíma, enda er hún að lyfta á eftir sjálfur sér. Hún hefur upp á að hlaupa meira í mínútu en þarf að staðfesta eða þarf að lyfta þessu ef það eru minni 30 sekundur eftir á klukkunni. Þess vegna kemur eitt bíp þegar 30 sekundur eftir. Það er ekki út af eitthvað svo eitthvað dónalegt og það hefur verið pípað út. Og það er breyting. Hvað fáum við á stönginu núna? 68 kíló og þá er það hún Steindís Elín Magnúsdóttir sem að mun lyfta því. Stöngin er klár fyrir Steindísi. Hún er mætt, hennar fyrsta snurun í dag. Er í Jarðarfjörð, koma svo. Og heyri ykkur. Hún stendur upp með þetta örugg og fær 3 hvít flögg og við fáum þá á stöngina 68 kíló áfram og það er hún Sigrún Ágústsdóttir með sína síðustu snurun í dag. Stöngin er klár fyrir Sigrúnu. Þið miður mista hann aftur fyrir sig. Kemur fyrir á bestu bæjum, einhvers við með hrikalega flotta lyftiðina 66 kílóin. Og við förum upp í 69 kíló og það er Steindís Elín Magnúsdóttir. Stöngin er klár. Breyting að halda 69 kílóum sér eða förum við þyngra. Við fáum á stöngina 70 kíló. Það er svona verið að fara úr þá 20 kílóa bláu plötunum í 25 kílóa rauða plötur. En stangamenn eru nú öllu vanir.
Og stöngin klár fyrir Hólmfríði Kjartansdóttur, 70 kíló, lyftingafélag Kópavogs. Það eru þrjú hvít flögg. Hólmfríður með pepp drottningar á kantinum hérna, að peppa sig áfram. Og við fáum 70 kíló stöngina áfram og það er hún Ásta Saji Jónasdóttir. Og stöngin klár, sorry. Mjög sannfærandi opnari hjá henni Ástu, glæsilegt. Og ég held að við höldum 70 kílóm á stönginni eða hvað. Nei, við förum upp í 71 kíló. Og það er hún Steindís Elín Magnúsdóttir. Stöngin er klár fyrir Steindísi, 71 kíló. Og hún er mætt sína aðra snörun, 71 kíló. Já, uppferða, hvað segja dómarar, þrjú hvít, glæsilegt hjá henni Steindísi og við höldum 70, nei, við förum upp í 72 kíló og það er aftur hún Steindís. Ég gerir ráð fyrir að muni nú eitthvað þingja þetta, 71 kíló er virkilega sannfærandi, stöngin er klár fyrir Steindísi. Þannig að ef við hlustið vel, heyrið þið kannski smellin í byggpennanum hjá henni Sigga. Við erum mættum maður að staðfesta. Nei. Nei, bara hún. Ekkert í gangi. Það þarf nú að vera eitthvað spenna í þessu að vera að láta okkur bíða hérna. Ætlar hún að lyfta þessu eða ekki. Ég veit ekki hvort það sé inn á Betsson eða svoleiðis einhver stuðull á þessu. En hérna, það gefur bara í ljós. 72 kíló á stöngina öllu, minnstakosti. Og hérna, og bara spennandi að sjá hvað hún gerir, hún Steindís. Svo ég segi, 71 kíló er alveg flug upp hjá henni og mjög samfærandi. Það eru ef ég tel, maður sjá, 6, það eru cirka 8 lyftur eftir og það er breyting. Hver hefði getað séð þetta fyrir? Og það er 73 kíló á stöngina. Fyrir hana Ástu, Saki og stöngin er klár fyrir Ástu, 73 kíló. Hér kom Ásta, þannig að ég held hún sé að fara að mæta hérna og snara þessu upp. Minnstu kosti opnaði hér í 70 kílóum, mjög samfærandi og
Ég held að 3 kíló mun ekki reynast henni nein áskorun. Alveg smell hittir á liftuna og grípur hana mjög sterkir botnstöðum og stendur upp með hana. Glæsileg lifta hjá henni og við fáum 73 kíló áfram á stönginni og þá er það hún Steidís. Hún er búin að taka 68 og 71 kíló og svo núna 73, stönginni klár. Það er 2 kíló að hækkun. Já, hún ætlar að láta slag standa. Koma svo. Já, 3 hvít ljós og það var augljóst þegar hún greip hana. Kom þannig bros á varir hennar enda augljóst að hún var búin að ná lyftunni. Vissi það að hún var í með dæni. Hrikalega flott hjá henni, stönginni klár fyrir Sigurbjörgu Eiríksdóttur. Lyftingafélagi Mosfellsbæjar, 74 kíló, hennar fyrsta lyfta í dag. Mjög samfærandi og flott lyfta, enda 3 hvít ljós eða flögg inn í dag og við höldum við 74 kíló, nei við förum upp, jú við höldum 74 kílóum og það er hún Ásta Saki Jónasdóttir 74 kíló og mjög samfærandi aðan með 73 kíló og gerir nú ráð fyrir hún muni þyngja, einhversu stönginni klár. Það er breyting, förum upp í 75 og það er þá Ásdís Hjálmsdóttir Annerud gefur fyrir Stjörnuna. Það er í 75 kíló. Glöggir áhorfendur kannast kannski við nafnið en hún gerir nú garðinn frægan í spjókasti. Stönginni klár fyrir Ásdísi Hjálms, 75 kíló. Og það er breyting og við fáum 75 kíló áfram stönginni, einhversir, stönginni klár fyrir Hólmfríði Kjartansdóttur. Hennar önnur lyfta, hún er búin að lyfta 70 kílóm, hækkar 5 kíló og ég held að það sé innistæði fyrir því. Náði ekki að koma sér undir stöngina því miður, en hún á eina tilraun eftir og getur því reynt aftur við þessar þyngd og við höldum 75 kíló á stönginni og það er Sigurbjörg Eiríksdóttir, lyftingafélagi Mosfellsbæjar sem ætlar að reyna þau, stönginni klár. Það er breyting, ætlum við að þyngja, ætlum við að halda sama, já það er sama, stönginni klár fyrir Ástu Saki Jónasdóttur, 75 kíló. Hún tók 70 kíló og svo 73 kíló, því ekkert ómögulegt að hún láti reyna við 75 kílóin og það ætlar hún að gera. Síðasta snurun hennar, koma svo.
Já, mjög flott lifta hjá henni og 3 hvít flögg á Ástu. Mjög samfærandi lifta og við fáum á stöngina áfram 75 kíló og það hún Hólmfríður Kjartansdóttir. Hún á inni þessa liftu, síðasta snurunum í dag. Náði ekki að koma sér undir henni annari tilraun en hún mun svo heldur betur snara þessu upp núna. Ég finn það á mér. Stöngin klár. Því miður fór ekki upp. Engu síður, hún dettur ekki út úr keppni, hún var búin að ná gildri liftu og við fáum 76 kíló á stöngina fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur, Annerud. Og stöngin klár fyrir Ásdísi, 76 kíló, koma svo. Já, 3 hvít ljós, eða 3 hvít flögg, glæsilegt hjá henni Ásdísi. Það var bara spurning hvert hún fer hérna. Það er alveg 77 kíló á stöngina og það hún Sigurbjörg Eiríksdóttir, lyftingafélagi Mosfellsbæjar. Stöngin klár fyrir Sigurbjörgu, hennar önnur lyfta og hækkar 3 kíló frá fyrstu lyftu. Hún stendur upp með hana miklu öryggi, 3 hvít flögg frá dómurum og við höldum 77 kílóum á stönginni fyrir hana Ásdísi Hjálmsdóttur. Það eitthvað breyting. Við hækkum upp í 78 kíló fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur og stöngin klár fyrir Ásdísi. Við sagðum fyrir Ólympíufari í spjókastinu. Og það breyting. Hvað kemur upp úr hattinum? 78 kíló halda sér áfram á stönginni og stöngin klár fyrir Sigurbjörgu Eiríksdóttur. Hún búin að lyfta hér í dag, eins og segir, 74, 77 og núna 78 kílóum. Gerir áfyrir hún minni kannski aðeins þyngja. Allavega, hérna mættur maður með penna. Það breyting og við fáum 79 kíló á stöngina fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur. Stöngin klár. Ásdísi búsett í Svíþjóð eins og en talar hann þá íslensku, þannig við þurfum bara að hafa þetta íslensku áfram. Það breyting. Og hvað gerist þá? Og við fáum 80 kíló á stöngina og þá þarf að taka lásinn af og setja fagur hvíta 5 kíló á plötu á milli. Herða svo vel upp á lásunum. Eins og ég segi, þetta eins og Formule 1 lið. Tekur það enga stund strákana og stöngin klár fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur, Annerud. Kom igen nú.
Og Ásdís stendur upp með þetta. Dómarar eru sáttir, heldur betur, 80 kíló komið á blað. Og þá eru bara 2 lyftur eftir í þessu holli, í snurrunni. Við höldum 80 kílóm á stönginni og það er Sigurbjörg Eiríksdóttir, stönginni klár. 80 kíló. Og þetta er 3 kíló hækkun sem er sama hækkun hún tók á milli lyftu 1 og 2. Gerið því ráð fyrir, jú, hún er mætt. Maður heyri ykkur. Veistu getur þetta, ekki mál fyrir þig, koma. Ógeðslega sterk. Koma svo. Koma svo. Getur þetta? Koma Sigurbjörg. Koma. Næði því miður ekki að koma sér alveg undir stöngina og mista hana fram. Það er bara þannig. Og þá er það síðasta snörunin í þessu holli og það er áður nefnd Ásdís Hjálmsdóttir, Annerud og stöngin er klár fyrir Ásdísi. Mun hún hækka bara 1 kíló. Ingi Gunnar er mættur. Párar hér niður á blaðið og kvittar og það er breyting. 82 kíló á stöngina fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur. Stöngin er klár fyrir Ásdísi Hjálmsdóttur. Þetta er létt. Ógeðslega sterk. Geggjuð. Koma svo. Koma, fantastíð. Þeim komst ekki undir hana alveglega. En við gerum þá 10 mínútur hlé á keppni, en við reiknast rétt til og förum þá í jafnendu. Og fáum 40 kíló á stöngina, svo strákarnir getur nú unnið sér í hæginn hérna. Ef þú ert áhorandi, þá er þetta tilvalinn tími til þess að stökka á salinnið, hringja þessi símtöl sem þú ætlar að hringja og mæta svo aftur með bros og vör. 9,5 mínúta í fyrstu lyftu.
Mínúta í að keppni hefst aftur. Hvet því stangamenn, dómara, ritaraborð koma sér fyrir. Og við ætlum þá að fara að hefja jafnendu. Og það verður hún Sara Líf Ólafsdóttir sem við munum opna hér í 45 kílóum. Sýnist á öllu, getur nú fara að hefja keppni. Og þá okkur ekkert af vanbúnaði að hefja hér keppni aftur og stöngin er klár fyrir Söru Líf Ólafsdóttur, Lyftingafélag Kópavogs, 45 kíló. Því miður, tveir með einum, ógild, sennilega ekki haldið olbónum nógu spenntum. Við höldum 45 kílóm á stönginni og það er aftur hún Sara Líf, stöngin er klár. Enn og aftur, keppendur þurfa að fleygja stönginu upp úr djörkinu í læsta stöð, þannig að olbúar séu alveg læstir og mega ekki í rauninni íta stöngin út, það er svo kallað press-out sem þú fær rautt á, eða þá að lásin í rauninni opnist þannig séð og þau beygja aðeins olbúana og læsið þeim aftur, þá er líka rautt. Í fyrndinni var önnur grein sem að hét clean og press og þá var stöngin klínuð upp og svo pressuð í axlapressu, en það var tekið út úr íþróttinni fyrir einhverju síðan, en það sem heldur ennþá eftir að það má alls ekki pressa í jafnæðinni. Man á bara að nota fætur til að fleygja þessu upp. Einhverjum Sara er mætt aftur og hún átt að lyfta þessu, þá vantar nú ekki upp á aflið. Það er nægur kraftur inn í Söru og því er bara að neglinni og halda olbóðunum beinum. Koma svo, 45 kíló. Neglinu upp, glæsilegt að Söru og þá er bara spurning hvað hún gerir í þriðju og síðustu lyftu í dag í jafnendu og við fáum 46 kíló á stöngina og hún er klár fyrir Söru. Ætlar hún að þyngja, það er breyting og við förum í 47 kíló. Og stöngin er klár fyrir Söru. 45 lúkkaði bara, eða leit út bara mjög létt, ef ég á að segja. Svona eins og það leit út frá mínu sjónarhorni sem náungi sem situr við borð og heldur á mikrofón. Og ég held hún geta alveg hækkað meira, sko. Og mér heyrist hún sig að gera það. Það er breyting. Og við fáum 49 á stöngina.
og stöngin klár. Gefa stangamönnum hérna gott klapp, standa sig ótrúlega vel. Enda heil hersveit af þeim sittandi þarna og standandi. Þetta svo kallar stólaleikur sem í gangi hérna. Þeir keppast hver nær stólnum. Það er breyting. Og þá fáum við gula plötu á sem þá þurfum við að breyta aðeins og ég held að miða við hvernig fyrri lyfta fór að það sé nú full innegn hjá henni Söru fyrir 50 kílóunum. Þetta líka síðasta lyftaninn í dag og því algjör óþarf að vera að skilja eitthvað eftir. Og stöngin klár fyrir Söru, rúm mínúta eftir og 50 kílóin eru komin á stöngina. Og Sara mætt. Hennar síðasta lyfta í dag, hann endilega peppa hana vel. Við sjáum hann ekki aftur, fyrir bara í veljónafendingu. Þetta leit út svo, 2 hvít ljós og það dugar heldur betur, góð og gild og við fáum þá bláar plötur á. Og bláar plötur eru 20 kíló stykkið, stöngin 15 kíló og lásan svo utan á 2,5 kíló hvorum megin og svo fáum við einmitt 2 kíló plötu sikur megin og stöngin klár fyrir Birnu Salóme Friðriksdóttir 64 kíló. Eins og alla lyftir hann í Birnu í dag, mjög samfærandi og við fáum á stöngina 65 held ég, en já, þetta fyrir gegn og já, það 65 kíló. Þá þarf að losa lásan af og þetta nú ekki nettengt kerfi en svona, það þarf að berast ekki víruna. Stöngin klár fyrir Birnu Salóme Friðriksdóttur 65 kíló. Hún að lyfta eftir sjálfur sér, þannig að hún fari 2 mínútur. Nú grunar mig að sé að koma inn einhver breyting og við sjáum hvað gerist. Já, það eru 67 kíló og þá bætum við kíló í sikkurum megin á stöngina. Og stöngin klár fyrir Birnu og já, hún fyrir tilbaka, ætlar ekki að lyfta þessu. Hérna maður að skrifa vilt og galið á alls konar blöð og við fyrir upp í 68 kíló. Og þið veitir athygli að sjá við hérna að það kemur gul utan á. Stöngin klár fyrir Birnu Salóme sem 1,5 kíló og svo ertu líka með gula sem 15 kíló. Þannig að þetta svona, litinir haldast bara sinnum 10. Þannig að 2 kíló blá og 20 kíló blá og svo framvegis. Sniðugt. Já. Stöngin klár. Hvað gerir Birna? Ég heldur sem mætt. Heldur betur. Hún með 4 gilda lyftur af 4, verða það 5.
Og það eru 3 hvít flögg á Birnu. Og hvað gerur hún í síðustu lyftunni? Við fáum allan að 69 kíló á stöngina. Og ég gerir nú ráð fyrir að hún muni nú hækka eitthvað. En hlöðum á stöngina. Og við förum í 70. Þannig að þá komið henni Erlu Guðmundsdóttir. Hún að hefja þá hér leik í jafnhendu og opnar hér í 70 kílóum og já, stórglæsileg stangamenn. Hún indi hana talaði lítið annað og stöngin klár fyrir Erlu. Það breyting og stöngin heldur samt áfram 70, stöngin klár fyrir Auði Örnu Eyþórsdóttur. Arna keppir fyrir Stjörnuna, því hér á heimavelli og Arna mætt. Já, og upp ferða hjá henni, glæsilegt. Það bara spurning hvert hún fer eftir þetta. Við höldum 70 kílóum á stönginni. Það Ásta Saki Jónasdóttir. Stöngin klár fyrir Ástu. 70 kíló. Ásta lyfti hér 3 gildum lyftum í snöruninni og búin að eiga bara, held ég, 3 mót. Á þess ég sé nú kannski með sögun og öllur hennar lyftur á hreinu og hérna maður, hann Arnór en hann nú sennilega ekki að breyta henni fyrir Ástu. Ok, 30 Nei klukkan heldur áfram og Ásta bara læst inni með 70 kílóin. Einhver feill í gangi hérna hjá þjálfurum eða keppanda. Þetta eitthvað sem á ekki að gerast. Hérna hún bara rennur út af klukku því miður og við fáum á stöngina áfram bara 70 kíló og 2 mínútur og það Ásta. Og það breyting. Og við fáum þá á stöngina áfram 70 kíló og það Birna Salome Friðriksdóttir. Hún búin að taka 2 mjög flotta lyftur hérna, stöngin klár fyrir Birnu, 64 kíló, 68 kíló og svo núna fyrir hún upp með 2 kíló og ég held að sé alveg innistæði á þessum reikning fyrir þessum 70 kílóum. Stöngin klár fyrir Birnu, enn og aftur 70 kíló. Hún gerir sig geggjaðan feeling í. Já, glæsilegt og það þá 6 gildar lyftur á 6 í dag hjá henni. Alveg framúrskarandi framistæða og við fáum þá 71 kíló stöngina og það hún Rakel Sara Snorradóttir sem ætlar að reyna við þau. Stöngin klár fyrir Rakel Söru Snorradóttur. Breyting, það breyting og við förum upp í 73 kíló og það hún Erla Guðmundsdóttir. Lyftingafélagi Kópavogs sem ætlar að lyfta þeim og stöngin klár fyrir Erlu og Erla mætt og loksins einhver keppandi. Koma svo Erla.
Því miður einhver teknikalli á lyftunni þarna og því ekki gild. Olbónir er með sagt hérna á borðinu. Og við fáum 73 kíló á stöngina og það hún Rakel Sara Snorradóttir. Stöngin klár fyrir Rakel Söru. Hún mætt. Hennar fyrsta jafnhetta. Miður missir þannig að jafnvægi aðeins. Það til læg, hún á 2 líftur eftir og Rakel hefur sýnt okkur í dag að hún gefst ekki upp. Við höldum 73 kílóum á stönginni og það hún Erla Guðmundsdóttir sem á þau. Stöngin klár. Það breyting og það þá Rakel Sara sem á stöngina og hún klár 73 kíló. Það breyting og það 74 kíló á stöngina og þá mætir hún aftur hún Auður Arna Eiðursdóttir og stöngin klár fyrir Örnu 74 kíló. Hún mætt. Allt í þarna, koma. Sjúklega sterk, koma svo. Já, klára þetta. Let's go. Hún grípur hana, glæsilegt. 3 hvít. Hrikalega flott hjá henni. Lætum mig hanga hérna. Og það Erla Guðmundsdóttir, 74 kíló. Stöngin klár fyrir Erlu. Það var bara örlítill tæknifeil á síðustu lyftu. Styrkurinn þarna, ekki spurning. Koma svo Erla. Já, alveg eins og þau væru úr steini á henni olbóðinir hérna. Alveg vel spenntar hendunar og við fáum 74 kíló á stöngina og það hún Rakel Sara Snorradóttir. Stöngin klár fyrir Rakel. Það breyting og það Margrét Bára Þorgilsdóttir, 75 kíló. Verið að afsaka, nú kerfið að stríða okkur. Svo gaman að þannig að við viljum held í 74 kíló á stöngina, eða ekki? Þetta allt í lagi, við öndum bara með nefinu. Þetta mikið þrekverki að halda svona mót og við höldum 74 kílóm, setjum 74 kíló á stöngina. Hún Rakel á þessa einu lyftu eftir í dag. Stöngin klár. Hún á 2 eftir. Nú. Ok, hún á 2 eftir. Stöngin klár. Koma svo Rakel. Og hún mætt.
74 kíló á stönginni. Þetta er létt. Mist hana aðeins aftur hana, en það er ein tilraun eftir. 74 kíló, hún hefur 2 mínútur eftir að það er búið að laga til stöngina. Það er spurning hvort að stangamenn kannski ná í vírbustan, taki stöngina af pallinum og svona dusta af henni. Sjáu þarna á úlingshreyfingunum að þetta er vanur maður, það alveg ríkur úr bustunum og stöngin er hlaðin og klár. Ja, veitu, hún er að breyta, er breyting. Það er breyting. Og tæknimaður stimplar hér inn og við fáum 75 kíló á stöngina. Og það þýðir að við þurfum að taka lásana af og henda rauðum blötum. Þannig að nú er hún alrauð eftir koma hlæðslan á stönginni. Stöngin er klár fyrir Margréti Báru Þórkilsdóttur. Hennar fyrsta jafnenda, hans ekki, 75 kíló. Og hvað segja, nei, því miður, ekki góð, þannig að við fáum bara áfram 75 kíló á stöngina og hún er enn og aftur klár fyrir hana Margréti Báru, 75 kíló. Sýnst hún hafa sleppt henni bara niður og snemma, þannig að maður þarf nú að hlusta á dómarana. Það er ekki að hlusta á mig, en það er að hlusta á dómarana. Það er breyting og við fáum áfram 75 kíló stöngina og það er hún Rakel Sara Snorradóttir. Og hún er mætt, má ég nú heyra í ykkur, styðja við hana vel. Allt í þetta koma! Koma svo Rakel. Getur þetta? Því miður bara virkilega flott barátta en stundum bara eru ekki að spila með okkur lóðinn. Þetta er svekkjandi en við fáum 75 kíló á stöngina fyrir hana Erlu Guðmundsdóttir og það er hennar síðasta jafnhenda. Stöngin er klár. Og það er breyting. En það getur nú komið fyrir maður að detti svona út móti. Hún að minnst var ekki búin að fljúga til Króatíu til að keppa eins og ég gerði einu sinni. Og til að detta út móti. Þannig að við fáum 76 kíló á stöngina. Það er hún Brynja María Bjarnadóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Stöngin er klár.
Þetta sterkt hjá henni Brynju, það bara power clean og við vippaði henni upp og við fáum 76 kg stöngina fyrir Margréti Báru Þórkelsdóttur. Stöngin klár. Það er nægur kraftur inni hjá henni Margréti, hún bara hlusta á dómarana, koma svo. Og þarna það! Flott lifta hjá henni Margréti, 76 kílóin, flugal upp hjá henni og við fáum á stöngina 77 kíló og það er hún Brynja María Bjarnadóttir. Stöngin klár. Við erum mættur maður í lópabissu með penna. Jú, mjög flott. Og ritartíminn ástabrif. Nei, heyrðu, hann er að breyta hérna bara tölunum. Kemur eftir. Við fáum 77 kíló áfram á stönginni og það er Margrét Bára Þórkelsdóttir. Stönginni klár. Það sýnist mér vera á leiðinni breyting. Engu sur. Já. Það er breyting. Nei. Jú, það er breyting. Og við fáum 78 kíló stöngina. Og það er hún Auður Arna Eiðursdóttir. Ætlar hún að mæta í sína síðustu lyftu hér í dag. Stöngin klár. Og hún er mætt. Koma svo Arna, ekki skilja neitt eftir. Þetta er síðasta lyftan í dag. Hvað segja dómarar? Já! 3 hvít, glæsilegt hjá Örnu. Við fáum 79 kíló á stöngina fyrir hana Brynju Maríu Bjarnadóttir. Stöngin er klár fyrir Brynju, 79 kíló. Hún er mætt. Það djöfst power inn í Brynju, power klínaði henni upp á hann. Já, gott og gilt hjá henni Brynju, 79 kílóin komin á blað og við fáum áfram 79 kíló á stönginni og þá er það hún Margrét Bára Þórkelsdóttir, 79 kíló, tók 76 kíló í síðustu lyftu, stönginni klár, 79 kíló, klár á stönginni fyrir hana Margréti Báru. Það er breyting hjá henni Margréti Báru og hún hækkar í, þetta er spennandi, hvað hækkar hún í? Ég veit það sko, en ég ætla ekki að segja ykkur það. Koma svo. Já, og það er 80 kíló stöngina. Þá þurfum við að opna lásinn, hleypa út einni rauðri og einni hvítri. Læsa þessu aftur. Stöngin er klár fyrir hana Sigrúnu. Nei, herru, það er Hólmfríður sem á að lyfta núna.
En einhversu, stöngin klár. Sama þyngd. Ef þið eru orðin ringluð, hafið engar áhyggjur, ég það líka. Það breyting og stöngin klár fyrir Ástu Saki Jónasdóttur, 80 kíló. Koma svo Ásta. Og Ásta lyftir að miklu öryggi og uppsker 3 hvít flögg. Og við höldum 80 kílóum á stönginni og það er hún Margrét Bára Þorkilsdóttir sem ætlar að lyfta þeim. Stöngin klár. Því miður, 2 á móti 1, ógild. Einhversur flott lyfta, ekki góð en flott og mikill power hann inni, bara aðeins smá tækni fyll á henni. Kemur fyrir á bestu bæðum, við fáum 81 kíló á stöngina fyrir Erlu Guðmundsdóttur, stöngin klár fyrir Erlu, 81 kíló. Þetta hennar 3. lyfta, já, stendur og Erla mætt. Klárar hér daginn með 81 kíló, koma svo Erla. Let's go. Já, mikil þolinmæði undir stönginni, 2 hvít flögg, hinn fullkomna lyfta, alveg á grensunni, glæsilegt hjá henni, við fáum 82 kíló á stöngina. Það er hún Sigrún Ágústsdóttir, hennar fyrsta lyfta í jafnhendunni í dag. Stöngin klár fyrir Sigrúnu. Sigrún mætt, 82 kíló. Koma svo. Og uppferða, hvað segja dómarar? 3 hvít. Glæsilega lyfta Sigrúnu og við fáum á stöngina 82 kíló. Og það er hún Brynja María Bjarnadóttir, hennar 3. og síðasta lyfta í jafnhendunni. Stöngin klár fyrir Brynju. Hún er mikið power í þessum lyftum hjá henni og hún hækkar 3 kíló, alveg eins og hún gerða milli fyrstu og annar lyftur. 82 kíló. Koma svo Brynja. Uppferða, hvað séu dómarar? Glæsilegt. Alla lyftur góður hjá henni í jafnhendunni og við fáum
83 kíló á stöngina fyrir hana Sigrúnu Ágústsdóttur. Hún tók 82 kíló á hann, gerir nú ráð fyrir hún minni þyngja aðeins meira. Stöngin er klár, það er breyting. Við höldum 83 kílóum á stöngin er klár fyrir Ástu Satsi Jónasdóttur. Breyting. Það er einhver skulum aðeins það hefur verið að breyta hverju verið að breyta kemur í ljós þá 85 kíló stöngina Hólmfríður Kjartansdóttir ætlar að lyfta þeim. Stöngin er klár fyrir Hólmfríði. Datt meðan hana. Það er alltaf hún á 2 lyftur eftir og það er no power hann inni þannig að það er bara áfram gakk segi ég og við fáum áfram á stöngina held ég 85 kíló já og það er hún Sigrún Ágústsdóttir. Hennar önnur lyfta tók 82 kíló á þann hún ritar hérna mættu maður með penna og ritar eilítið á það á þetta blað og það er breyting. Já, og fáum 85 kíló áfram á stöngin er klár fyrir Hólmfríði 85 kíló. Og upp fer hún og dómarar eru sáttir, heldur betur, komin á blað og Hólmfríður og við höldum held í 85 kílóum á stönginu og það er stönginu klár fyrir hana Ástu Satsi Jónasdóttir 85 kíló. Hvernig það dómarar heldur betur, góð og gild lyftaði Ástu, 85 kíló í hús. Við fáum 86 kíló stöngina. Það er hún Sigrún Ágústsdóttir. Hún hækkar 4 kíló frá annari lyftu. Stöngin er klár fyrir Sigrúnu. Og hún er mætt. Engar pennaskiptir hér í dag.
Náði ekki að koma sér undir hana alveg hana. En það ein lyfta eftir. Og fulla trú að hún getur nú náð þessu. Við fáum 86 kíló áfram á stönginni. Og það enn og aftur hún Sigrún. Stöngin klár. Það er bara að taka sem tíma. Nei, það staðfest, passar. Já. Rúm mínúta eftir. Þetta þriðja lyftið á henni Sigrúnu. Mjög fínt power hann inni, mikill kraftur. Þurfti bara að koma sér betur aðeins undir hana. Og ég hef nú fulla trú að það sé innistæða fyrir þessari lyftu inn á reikningnum. Og hún mætt. Og vill ég nú heyra almennilega í ykkur. Hvetja hana. Koma svo. Klára þetta! Þetta miður og þungt í dag. Það svona, stundu vinnum maður stöngina og stundu vinnur stöngin með hann sjálfan. En við höldum áfram og hvað fáum við á stöngina næst? Við fáum 90 kíló og þar mætt hún Sigurbjörg Eiríksdóttir, lyftingafélag Mosfellsbæjar. Keppir í 69 kíló flokki kvenna og opnar hér í 90 kílóum. Vel að segja ekki. Stöngin, hún klár, 90 kíló, Sigurbjörg Eiríksdóttir. Hún lyftir þessu upp, mikilli snild og fær 3 hvít flögg. Dómarar eru sáttir, ég sáttur og hún væntanlega líka. Við fáum 90 kíló áfram, höldum 90 kílóum áfram á stönginni og það þá hún Steindís Elín Magnúsdóttir sem á mæta næst. Stöngin klár fyrir Steindísi. Hún mætt, koma svo Steindís. Uppferða og 3 hvít ljós. Flögg öllu heldur. Höldur 90 kílóm á stönginni. Hólmfríður Kjartansdóttir næst. Hennar síðasta lyfta í dag. Búin að lyfta 85 kílóum og ætlar núna að henda upp 90 kílóm.
Hún tók hana rétt stöðuliftu, ekki jafnendu, en hrikalega flott lifta einhver sigur, bara ekki sem að biðum í dag. Við fáum 91 kíló stöngina næst og það er hún Sigurbjörg Eiríksdóttir sem að ætlar að reyna það við þau. Stöngin er klár, það er breyting og sýnist búin með pennan. Fyrsti penni sem að liggur í valnum í dag. Klukka, gang. Ok, já, nei, breyting, 91 kíló, stöngin er klár. Steindís Elín Magnúsdóttir, 91 kíló og það er breyting og það er 92 kíló. Stöngin er klár fyrir Steindísi, 92 kíló. Hennar önnur jafnenda. Og það er breyting og við fáum 94 kíló stöngina. Og það er þá hún Sigurbjörg Eiríksdóttir. Stöngin er klár fyrir Sigurbjörgu. Hún er mætt. 94 kíló á stönginni. Koma svo Sigurbjörg. Og uppferða, dómarar eru sáttir, 94 kíló á blað hjá henni Sigurbjörgu. Við höldum 94 kílóm á stönginni fyrir hana Steindísi Elínu Magnúsdóttir. Hún er búin að lyfta 90 kílóm í jafnendu. Stöngin er klár fyrir Steindísi, 94 kíló. Hún er mætt. Koma svo. Greip hann ekki alveg nú vel hana, náði ekki að standa upp því miður, en ég held hún eina lyftu eftir. Hvað er í gangi? Já, við höldum 94 kílóm á stönginni og fáum 2 mínútur á klukkuna. Stöngin er klár fyrir Steindísi. Þarna var einhver villa. Bíðum aðeins. Komið svo. Þannig að bíðum aðeins bara. Það getur að vera nei. Herru, það er bara spurning.
Kerfið allavega álítur hún sé búin að ná lyftunni, þannig að eigum við ekki bara að halda að verið eins hjá henni. Við verðum bara að ná henni, ég ætla ekki að fara að breyti þessu í kerfinu núna. Hún hefur að minnsta kosti ríflegan tíma til að ná vopnum sínum og koma svo Steindís 94 kíló á stönginni, síðasta lyfta dagsins. Mjög nálagt en því miður. Já. Svona og byrju, þurfum að klára þetta. Þannig, nei, þú gerir bara hana. Bingo. Og við fáum á stöngina 95 kíló. Stöngin, hún klár fyrir Sigurbjörgu Eiríksdóttur, 95 kíló. Hérna eru tveir menn að skrifa niður á blað og það breyting. Við fáum 98 kíló á stöngina. Og þá var að mæta í sína fyrstu jafnendu, hún Ásdís Jónsdóttir, stöngin klár fyrir Ásdísi. Og það breyting og við fáum 98 kíló áfram á stönginni og það stöngin klár fyrir hana Sigurbjörgu, 98 kíló. Koma svo Sigurbjörg, síðasta lista dagsins, ekki skilja neitt eftir. Alveg svakalega nálagt en því miður ekki inni í dag. Þannig að við fáum 99 kíló á stöngina og þá eru bara 3 lyftur eftir og það sama konan sem á þær allar, hún Ásdís Jónsdóttir Annerud. Stöngin klár fyrir Ásdísi. Koma svo Debro 99 kíló og ætlar hún 100 kílóin eða þykir hún meira, kemur í ljós. Við erum minnst röðum á stöngina með 100 kílóin. Og stöngin klár fyrir Ásdísi, 100 kíló. Það sá þetta enginn fyrir, Ingi Gunnar sestur með pennan. Og það breyting. Og það 101 kíló á stöngina. Og stöngin klár. Fyrir Ásdísi
Eins og ég sagði á hann, Ásdís gerir nú garðin frægan í spjótkastinu og hefur nú snúið sér að annari ólympíugrein og bara enda mikill íþróttamaður þarna á ferð. Ingi mættur aftur. Nú er breyting. Og við hækkum upp í 103. Stöngin er klár fyrir Ásdísi. Já, þetta er frábært stangamannalið. En já, klöfum aftur fyrir, koma. Það munir enginn lyfta meira í dag en þessi drengir. Nei. Herru, og það er aftur breyting. Og við fáum á stöngina 104 kíló. Stöngin er klár fyrir Ásdísi. Komi hér nú. Já. Klára þetta. Nico. Hvað segja dómarar? Heldur betur. 3 hvít flögg. Og þá er spurning, hver skal fara nú? Við hlöðum 105 kíló á stöngina. Ég held að það er meira en kíló inni. En þetta er síðasta lyftin af þessu holli og þá höldum við áfram síðan í stöngin er klár fyrir Ásdísi. Höldum svo áfram í 3. og síðasta hol kvenna í dag. Stöngin er klár og hann Ingi mættur í með penna og það er breyting. $106 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Lætur hún 2 kíló duga eða hún fór upp með 5 kíló á milli lyfti 1 og 2. Ingi er að skrifa eitthvað hérna niður. Þetta sé nú ekki símanúmeri hjá sér. Nei, það er breyting. Og það er 107 kíló. Og þá taka þeir af þessa hvítu, henda á græni og stöngin er klár. Ásdís hefur ennþá rúma mínútu og eina breytingu inni. Og þarna er, einmitt. Fá bingo á spjaldið, að búið að fylla spjaldið og við fórum í 108 kíló og það verður að standa, það má ekki breyta aftur. Þannig að með mínútu, stöngin er klár, Ásdís Jónsdóttir, hann er út. 108 kíló. Væri ykkur. Let's go. Þú veist þú getur þetta. Já, koma. Gerðu þetta bara. Koma. Alveg með þetta. Koma. Því miður hitt ekki alveg á hana og þar með
lýkur keppni í öðru kvennahóli, þriðja hóli dagsins. Ég óska þá bara eftir að fá keppendur í næsta hóli upp á svið á keppnispallinn. Enn og aftur keppendur í þriðja hóli kvenna mæta á sviðið að því við ætlum að kynna fyrir ykkur keppendur að því loknu þá verður verðlaunarafhending í nú þarf ég að sjá þetta í hvaða flokkum er þetta í mínus 86, mínus 69 og mínus 77 kíló flokki hvenna. Ég veit alveg að þetta er ekki í röð, þetta bara stendur þannig hérna á blaðinu fyrir fram mig. En aftur, keppendur sem voru að ljúka keppni tilbúnir, keppendur sem að hefja keppni koma á keppnispallinn ekki síðar en núna. Já. Eru allir mættir? Hérna eru við þá með 77 kíló flokk kvenna og 86 kíló pluss kvenna. Og þá skulum við bara byrja og það er Elín Birna Hallgrímsdóttir, lyftingafélag Reykjavíkur. Guðný Björk Stefánsdóttir, lyftingafélag Mosó. Guðrún Björk Elíasdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Aþena Eir Jónsdóttir, ungmennafélag Njarðvíkur Massi. Valdís Brynjarsdóttir, lyftingafélag Reykjavíkur. Signý Sveinbjörnsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Sigríður Lína Viðarsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Unnur Sjöfn Jónasdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Máney Dögg Björgusdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Hildur Björk Þórðardóttir, IA. Erla Ágústsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. Og Friðný Fjóla Jónsdóttir, Stjörnunni. Og þar með líkur kynning og keppendum. Það eru hérna Unnur. Gefum henni gott klapp. Og við förum þá í verðlaunaafhendingu í hérna 69 kíló flokki og 86 kíló flokki. Endilega skella pöllunum upp sem eru réttir hæð þannig að enginn rugglist hvori hvað. Búin að hækka á. Það var aldrei Já, það er rétt, ég veit það. Ok, við ætlum að biðja alla keppendur sem að voru að ljúka keppni núna að koma á keppnispallinn. Halló, keppendur sem voru að ljúka keppni. Sama leiðu á áðan, þið ratið á pallinn. Já, ég heldur, já, við klárum í rauninni sko 69 kíló flokk og 86 kíló flokk. Það var einn keppandi sem var í 77 kíló flokki sem er í rauninni er að hefjast núna í þriðja hóli.
Tíu mínútur í að keppni hefjist aftur, bara svo séu á hreinu. Og herru, ok, allana, við ætlum að keyra þá mínus 69 kíló flokk kvenna og þar í þriðja sæti með 155 kíló í samanlöðu Hólmfríður Kjartansdóttir, lyftingafélagi Kópavogs. Í öðru sæti með 163 kíló í samanlöðu Steindís Elín Magnúsdóttir, lyftingafélagi Reykjavíkur. Og Íslandsmeistari í mínus 69 kíló flokki kvenna með 171 kíló í samanlöðu Sigurbjörg Eiríksdóttir, lyftingafélag Mosfellsbæjar. Þetta er alvöru verðlaunapallur, hann er hátt uppi. Glæsilegt, farið nú varlega á leiðinni niður. Og þá fyrir við í 86 kíló flokk kvenna og þar í, maður sjá, til að vera alveg viss, í þriðja sæti með 142 kíló í samanlöðu Auður Arna Eithórsdóttir, Stjörnunni. Hinum einn. Hinum einn. Mitt og í þá öðru sæti með 160 kíló í samanlöðu Ásta Satsi Jónasdóttir, lyftingafélag Reykjavíkur. Og í Íslandsmeistari í mínus 86 kíló flokki kvenna með 184 kíló í samanlöðu Ásdís Hjálmsdóttir, Annerud. Glæsilegar. Og þá gerum við í rauninni bara, hvað ég segja, hlé á keppni við ætlum að fá eina peppmynd, allir að peppast saman. Á hollunum, stórglæsilegar og stóðu ykkur mjög vel í dag. Og já, þá eru bara 7 mínútur að keppni hefjist á ný. Takk fyrir.
1, 2. 1, 2. Testing. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Testing. Erum við klárir? Ásdís, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk kærlega fyrir það. Hvað er líkt með ólympísku lyftingum og spjótkasti? Já, það er nú margt líkt. Ég æfði nú alltaf ólympískar með spjótinu, þannig að það var nú kannski þess vegna sem ég er hérna. Varstu kannski ástfangin af lyftingum strax í byrjun? Mér fannst alltaf gaman að lyfta. Og svo var þetta bara svona, eftir ég var búin að eiga börnin mín eftir ferilina, þá er þetta eiginlega má segja þessi smá svona mömmutrim sem fór úr böndunum. Getum við sagt að kannski spjótkastið fer kannski getur rosalega vel með mann að vissu leyti? Ég held að við getum öll verið sammála um það sem einhvern tímann hefur kastað spjóti. En lyftingarnar eru miklu skárri þannig? Jú, þær eru skárri. Og er eitthvað framtíðarplön? Íslandsmeistari er eitthvað meira í vandum? Já, þetta er bara ógeðslega gaman og ég er ekkert hætt og ég er náttúrulega ennþá með sama keppnisskapið og vil bæta mig og gera betur og nú er ég búin að taka það þingsta sem ég nokkuð tíma gert í clean og jerk og ég er jafnöttun og ég á ennþá eftir pínu lítið í mitt besta í snörun síðan ég var í spjótinu. Er þetta bara sprengikrafturinn til staðar og þú ert náttúrulega vön að eiga við tækni í spjótinu þannig að þetta er svo sem ekkert nýtt fyrir þér? Nei, ég þurfti svona aðeins að læra tæknina eins og fyrir ólympískar lyftingar eins og fyrir að keppa. Það var aðeins öðruvísi þegar ég var í spjóti en ég er bara búin að vera að leggja áherslu á það og búin að læra helling og mér finnst alltaf gaman að skora á mig og læra eitthvað nýtt og þurfa að reyna að gera betur og ég bara get ekki hætt. Nú er svo mikið að konur komnar inn í ólympísku lyftingarnar. Í Jakobóli gamla þetta var engin kvennaklefi, þá þurftu bara menn að fara út með að koma. Þetta er alveg búið að breytast í dag. Heldur betur og sér það eru 3 hópar af konum minn í dag en bara 1 með köllum. Þetta er bara innlega til hamingju með frábæran árangur. Takk hérlega. Takk. Ég held ég nú ég myndi þetta. Jú.
Fá dómara til þess að koma sér fyrir sína staði. Hæ? Ok. Já. Herru, já, við erum komið með 30 kíló á stöngina fyrir hana Guðrúnu Björgu Elíasdóttur sem að Kári þjálfarinnar segir mér að sé aldursforseti á þessu móti. Og hún ætlar að opna, eins og segi, 30 kílóm. Stöngin allir dómarar klárir. Og þá stöngin klár. 30 kíló á stönginni, Guðrún Björg Elíasdóttir. Jájá, vippar sér upp, power snatch, ekki að spyrja þeim, herru, og þá fáum við bara, lítur hérna, nei, hérna. Og við fáum þá á stöngina 31 kíló, nefnum hún meldi eitthvað annað hún, Guðrún, og stöngin klár fyrir hana Guðrúnu. Það kemur inn breyting. Og fáum 32 kíló á stöngina. Stöngin klár. Og önnur breyting. Og við fáum fáum 33 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Guðrúnu Björgu Elíasdóttur. Og já, önnur breyting. Heldur betur, og það síðasta breytingin, 34 kíló, og þá má hún breyta meir fyrir þessa lyftu. Hún hefur rúma mínútu. Stöngin klár. Þá verður Guðrún að koma sér í handa. Og hún mætt. Fjörtíu sekundur eftir á klukkunni, nægur tími. Svo við bara að snara þessu upp. Því miður ekki gild lyfta. þar sem að hún missi lásinn. Þannig að ég gerir ráð fyrir hún haldi bara 34 kílóum á stönginni. Og stöngin er klár fyrir hann á Guðrúnu. Og þá er spurningin,
ætlar hún að þyngja og freista gæfunar í einhverju þyngri lyftu eða heldur hún sig bara við 34 kílóin? Hún hefur að mista úrslið, já, 1,5 mínútu. Held að það er ekki búið að staðfesta þessa lyftu, þannig að hún mun þá standa núna. Var búið að staðfesta? Nei. Klukkan líður. Í hverju mínútu eru 60 sekundur. Það er eins í liftingum eins og annars þar bara. Og í 2 mínútum eru þá 120 sekundur. Svo má skipta sekundurinn niður í sekundubrót og svona. En hérna við látum sekundu vera minnstu einingu sem við teljum hér í dag. Og hún er mætt aftur, hún Guðrún, síðasta snörun dagsins. Koma svo. Upp fyrir það og dómarar eru sáttir. 34 kíló komin á blað hjá henni Guðrúnu og við hækkum í 35 kíló. Og það er hún Hildur Björk Þórðardóttir sem ætlar að reyna við þau. Komin hérna ofan að Skaga. IA. Íþróttafélag Akranes. Stöngin, hún er klár fyrir hana Hildi. Og það er breyting. Við hækkum í 37 kíló. Allt er vænt sem er grænt. Stöngin er klár fyrir hana Hildi. Grænhlaðin stöng. 45 sekundur eftir. Nægur tími. Hún er mætt. Og svo Hildur. Opna létt. Já, mjög flott lyftaði á henni Hildi. Dómarar eru sáttir og þá hækkar stöngin að öllu óbreyttu upp í 38 kíló nema að Hildur sendi inn breytingu og stöngin hún er klár fyrir Hildi. Ég gerir nú ráð fyrir hún hækki eitthvað aðeins. 37 kílóin flugal upp hjá henni og rými til bætinga, það er breyting og við fáum á stöngina 40 kíló. Og þá skellum við einum lás utan á þetta og það er hún Signý Sveinbjörnsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs sem ætlar að reyna við 40 kílóin. Stöngin hún er klár fyrir hennar Signíu. 40 kíló, koma svo. Það er breyting og við hækkum upp í 42 kíló. Bætum við einni grænni utan á lásin og ekki lengi eftir strákanir, stöngin er klár. Enn og aftur Signý heldur velli. 42 kíló, koma svo. Hún er mætt. 40 sekundur á klukkunni. Ekki að spyrja þrjú hvít flögg og 42 kíló kominn á töfluna.
fáum áfram 42 kíló á stöngina og það er hún Hildur Björk Þóradóttir Ía, hennar önnur snurun. Hún opnaði í 37 kíló af miklu öryggi og er hér mætt í 42 kílóin. Já, með bros á vör, 3 hvít, glæsilegt og þá hækkuði 43 kíló fyrir hennar Signýju Sveinbjörnsdóttir. Signý tók 42 áðan og ég gerir nú ráð fyrir að vera einhver breyting hér á. Stöngin er klár. Og það er breyting. Og við fáum 43 kíló á stöngina áfram og það er hún Hildur Björk sem á þau. Gerir nú ráð fyrir að hún fari, menn stöngin er klár, já, vissulega. En hún fari þyngra en það. Það er breyting og við fáum 44 kíló á stöngina fyrir hana Signýju Sveinbjörnsdóttir. Og það er breyting og við fáum 45 kíló á stöngina. Enn og aftur svo ég tökulist á þessu, stangaminnir vinna flotta vinnu hér í dag. Ef þið ná að hlaupa kannski 10 kilometra frá stönginni hér í dag kemur ekki óvart. Stöngin er klár fyrir hennar Signýju, 45 kíló og hún er mætt. Hún mættust. Og 3 hvít flögg af Signýju. Hvað fáum við næsta stöngina? Það eru 46 kíló og það er Hildur Björk Þóradóttir. Hún hækkar 4 kíló, hækkaði 5 kíló á milli fyrst og annarar. Þannig að stöngin er klár fyrir Hildi. Lætur hún slag standa, eða breytir hún einu sinni enn. Gef mér ljós. Nei, hún lætur að lyfta þessu. og 6 kíló. Misti aðeins jafnvægi þarna en búin að standa sér hrikalega vel í dag og fyrir það bara hitu fyrir jafnmynduna. Við fáum 46 kíló á stöngina fyrir hennar Signýju Sveinbjörnsdóttir. Stöngin er klár. Það er breyting. Fáum 48 kíló á stöngina fyrir Signýju. Stöngin er klár. Koma Signey! Vel! Alveg svona, let's go! Koma Signey!
Hvað segja dómarar? 3, hvít, ljós. Anna Signýju, hún heldur betur sátt. Og við fáum 50 kíló á stöngina. Skiptum þá út fagur grænum 10 kíló á plötunum fyrir 2 gular 15 kíló. Svo að sjálfsögðu Lási utan á. Stöngin klár. Það Sigríður Lína Viðarsdóttir, lyftingafélag Kópavogs. 50 kíló. Koma svo, upp með þetta. Finnur jafnvægið hann í botninum og skilar þessu upp. 3 hvít á hana Sigríði og við fáum 51 kíló á stöngina fyrir Sigríði. Fyrir nefnda Sigríði. Stöngin, hún klár. Gerir nú ráð fyrir hún muni þingi eitthvað en klukkan byrjuð að teka. Það breyting. Og við fáum 55 kíló á stöngina fyrir Máneu Dögg Björgvinsdóttir. Og stöngin klár fyrir hana Máneu, 55 kíló. Það breyting. Og við fáum 55 kíló áfram á stönginni fyrir hana Línu Viðarsdóttur. Við skipta sig ekki í köllu Sigríður. Stöngin klár. Koma svo Lína, 55 kíló. Já, mikið öryggi, hún leitar að jafnvægi í botninum og svo stendur hún auðvitað upp með þetta. Það var spurning hversu þungt ætlar hún að fara. Við fáum allan að 56 kíló á stöngina og það hún Máney Dögg Björgvinsdóttir sem ætlar að lyfta þeim. Stöngin klár fyrir Máneu. Kemur maður með penna, ekki Máney. Og það breyting og við fáum 56 kíló áfram á stöngin klár fyrir hana Sigríði Línu Viðarsdóttur. Þrátt að hún hafi lyft síðast þá rauninni út að það kom einn keppandi á milli sem stöngin var hlaðin hjá, þá fær hún bara 1 mínútu núna. Þannig að það styttir tímann í rauninni að það hafi ein önnur verið á milli. Ekki að skipti öllu máli, það hendin breytingu og við fáum 57 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Línu Viðarsdóttur. Og það önnur breyting. Þetta ákveðnar íþróttir, hugar leikfimi og við fáum 58 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Línu Viðarsdóttur, 58 kíló. Og þetta breyta?
Þetta verður að standa 58 kíló. Og Lína kemur fram, segir ekkert mál og ég er full að trúa á henni. Já. Hvað segja dómarar? 3 hvít, glæsilegt. Allt grænt á blaði hjá henni Línu. Við fáum 60 kíló stöngina og það er hún Unnur Sjöfn Jónasdóttir sem ætlar að lyfta heim. Nei, höldum bara 60 og stöngin, hún er klár og það er Máney Dögg Björgvinsdóttir. Mjög sannfærandi lyfta, dómarar eru sáttir, 3 hvít ljós og þá er bara spurning, fer hún í 61 kíló eða ætlar hún að hækka hærra? Við hlöðum allan á stöngina og stöngin er klár fyrir Máneyju Dögg Björgvinsdóttir. Og það er breyting, við fáum 62 kíló á stöngina og það er Unnur Sjöfn Jónasdóttir sem ætlar að opna í þeim. Stöngin er klár fyrir Unni. Það er undur og stórmerki, Unnur er mætt. Koma svo. Grípur þetta mjög samfærandi, 3 hvít ljós eða flögg á hana Unni og við fáum 63 kíló á stöngina fyrir Máneyju Dögg Björgvinsdóttir. Stöngin er klár fyrir Máneyju, 63 kíló. Máneyju ætlar að láta slag standa. Keyra á 63 kílóin. Missir hann aðeins fram hana. Vantar nú ekki powerið. Smá bara tækni og þá er spurning hvort hún reyni. Nei, það er Unnur Sjöfn Jónasdóttir sem er næst og hún ætlar í 63 kílóin einnig og stöngin er klár fyrir Unni. Hér kemur ykkur með penna og það er breyting. Við ætlum, nei, látum þetta standa. Það er Máney Dögg Björgvinsdóttir, lyftingafélag Kópavogs, 63 kíló og stöngin er klár. Og það er breyting og við fáum 65 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Unni Sjöfn Jónasdóttir.
65 kíló á stönginni. Hennar önnur lyfta, hún að negla 62 kíló. Myndi það vera að hækka 3 kíló. Sem ég tel að sé nú bara full innistæði fyrir. Og hún líka held ég. Þannig að Unnur mætti 65 kíló. Koma svo. Missir hana aðeins fram. Þetta vanti nú ekki upp á aflið þannig. Þannig að höldum 65 kíló á stönginni og það var að Máney Dögg Björgunsdóttir. Stöngin er klár. Og hún er mætt. Síðasta snurrunin. Því miður missir hana aftur í raus. Engu sigur, flott tilraun. Og við förum í 65 kílóin áfram. Og það var að Unnur Sjöfn Jónasdóttir. Stöngin er klár fyrir hana Unni, 65 kíló. Það er breyting. Við förum upp í 66 kíló. Og þar mætir til leiks hún Valdís Brynjarsdóttir, lyftingafélag Reykjavíkur. Stöngin er klár fyrir Valdísi. Já, mjög samfærandi lyfta, komin á blað og við fáum 66 kíló á stöngina fyrir Unni Sjöfn Jónasdóttir. Stöngin er klár fyrir Unni. Geggju, hvað segja dómarar? Þrjúkvít, glæsilegt. Góð lyfta hjá Unni. Og við förum upp í 67 kíló. Það er breyting. Við förum upp í 70 kíló. Og þar mæti til leiks hún Aþena Eir Jónsdóttir, ungmennafélagi Njarðvíkur Massa. Stöngin er klár fyrir Aþenu.
Snarrar þessu upp og fær 3 hvít flögg. Glæsileg lyfta hjá Aþenu. Og við höldum 70 kílum á stönginni fyrir Valdísi Brynjarsdóttur. Stöngin er klár fyrir Valdísi. Halda og bíða, segir þjálfarinn og 3 hvít ljós. Uppsker hún. Við hækkum 1 kíló, fyrir upp í 71 kíló og það er Aþena Jónsdóttir, massa. Stöngin er klár fyrir Aþenu. Það er breyting. Já, og við höldum 71 kíló á stönginni og það er Valdís Brynjarsdóttir sem á að lyfta þeim. Og það er breyting. Og við fáum 73 kíló á stöngina og það er Aþena Jónsdóttir sem er næst með 73 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Aþenu. Hún er mætt. Bob, mista hann aðeins fram hana, en hún á ennþá inn í eina tilraun. Það er bara spurning hvort þú reynir aftur við 73 kílóin, eða þyngja eins. Við höldum aftur um 73 kílóum áfram á stönginni og það er Valdís Brynjarsdóttir sem á að lyfta þeim. Stöngin er klár fyrir Valdísi, 73 kíló. Og uppferða, hvað segja dómarar? 3 hvít. Allar lyftur grænar hjá henni Valdísi. Við fáum 73 kíló á stöngina aftur. Og stöngin er klár og það er hún Aþena Jónsdóttir sem ætlar að lyfta 73 kílóum. Það er sendið breytingu. Og við fáum á stöngina 74 kíló. Hvað er kíló á milli vina? Stöngin er klár fyrir Aþenu. Allt í þetta. Og hún stendur upp með hana, hvað segja dómarar? 3 hvít flögg, glæsilegt hjá henni Aþenu. Og við fáum 78 kíló á stöngina. En það eru bara 12 lyftur eftir, 4 konur sem eiga eftir að lyfta. Restið við lokið keppni í snurun þar að segja. Stöngin er klár fyrir Elínu Birnu Hallgrímsdóttur, lyftingafélag Reykjavíkur. 78 kíló.
3 hvít flögg á Elínu, glæsilegt og við hækkum í 79 kíló. Og stöngin, hún klár fyrir Elínu, 79 kíló. Elín núna að skrifa hvernig á blað og það breyting, 82 kíló. Við fáum 82 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Elínu Birnu Hallgrímsdóttir, 82 kíló. Nú næga tíma svona smá á milli hópa hérna í lyftunni, þannig að hún lyftir eftir sjálfur sér, sem ekkert mál. Mér svo kosti flugu 78 kílóin upp í hann í snurrunni og tel ég að þessi full innistæða fyrir þessum 82 kílóin. Skarpi, alls þetta getur leist af. Ertu góður? Ok, frábært. Líkt og ég sagði áðan, við erum að vinna með þessa hefðbundnu 60 sekundur í mínútu og hérna, þannig að hún hefur rúma 60 sekundur núna, tekur sér stöðu, koma svo Elín, 82 kíló, skítið. Missir aðeins jafnvægi með þyngdina í botnstöðu. Sýnist nú styrkurinn ekki vera vandamál. Það bara að hitta rétt á hana. Og stöngin klár fyrir Elínu. Það breyting. Hún hækkar í 83 kíló. Stöngin klár fyrir hana Elínu Birnu, 83 kíló. Ég stendur fyrir ormin, ég held að vanta ekkert upp á styrkin, þetta bara að hitta rétt á stöngina, grípa hana og halda jafnvæginu. Nægur tími. Því miður fór ekki upp í dag, þannig að við fáum 88 kíló á stöngina. Það er breyting og við fáum 90 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Guðnýju Björk Stefánsdóttur. Það er breyting. Við fáum 91 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Guðnýju, 91 kíló.
Stöngin er klár, Guðný er klár, 91 kíló. Koma svo! Áður í þetta! Létt! Skó! Áður í þetta! Létt! Já, miklu öryggi, alveg skólabók að lifta, 91 kíló upp hjá henni Guðnýju og við fáum 92 kíló á stöngina. Geri ráð fyrir að hér verði nú eitthvað breyting á. Stöngin er að minnstakosti klár fyrir henni Guðnýju, 92 kíló. Það er breyting, fyrir mig 93 kíló og þá er það Friðný Fjóla Jónsdóttir sem hefur í leik í dag. Hér mættum maður með penna, Arnór þjálfari, Friðnýjar og við breytum, við höldum 93 kílóm á stönginni nema nú er það Guðný Björk sem ætlar að lifta þeim. Stöngin er klár, hún var alltaf klár. Og það er breyting, við fáum 94 kíló á stöngina. Það er Guðný Björk. Og stöngin er klár. Opnaði hérna í 91 kílói. Skólabókardæmi góða snörun. Alveg fleyndi þessu upp. Og hérna sterkar bótstuðu og stóð upp með hana mjög hratt. Þannig að það er nóg innið hana held ég. Og enda nú komið til að sína okkur að 94 kílóin er ekki breykið hana. Koma svo alveg eins! Áður í þetta! Let's go! Koma! Koma svo! Koma! Koma! Þetta! Áður í þetta! Jöp! Miður, mistar aðeins aftur. Einhversur getur reynt aftur núna við 94 kílóin. Spurning hvort að láta það standa. Eður ei. Stöngin er klár. Guðný Björk, 94 kíló. Já, hann er frist bara frosinn. Ok, einhverjum ástæðum, þá er tíminn frosinn hjá okkur. Ég veit ekki hvort þetta sé, nei þetta er ekki snartskar. Jöp. Já, þetta er komið. Einhversur. Nei. Stöngin er klár fyrir hana Guðnýju. Já, ætti spennandi, kemur hún fram og reynir við svona síðustu snörun í dag. Gefur ljós, það er að minnsta kosti 60 sekundur eftir á klukkunni og ég stendið fyrir orð mín, 91 kíló var mjög auðvelt og alveg flög upp hjá henni og
Það er breyting. Og það er þá breyting og við fáum 95 kíló á stöngina. Það er þá Friðný Fjóla hér á heimavelli Stjörnunni og stöngin, það er breyting. Fáum 95 kíló áfram stöngin er klár fyrir Guðnýju Björk Stefansdóttur. Þriðja snörun 95 kíló. Hér er standið við pennaskiptir og við fáum 90 og við fáum 96 kíló á stöngina og stöngin er klár fyrir Friðnýju Fjólu 96 kíló. Koma svo. Let's go Friðný. Koma Friðný. Þetta er létt. Hvað segja dómarar? 3 hvít. Glæsilegt. Flott framistæða þarna og við fáum 96 kíló áfram á stöngina. Það er Guðný Björk Stefansdóttir. Hún er búin að breyta held í 3 svar, þannig að hún verður að fara í þessa lyftu. Stöngin er klár. Því miður hafði ekki, þetta var bara ekki inn í dag, en við hækkum þá í 97 kíló og það er Friðný Fjóla Jónsdóttir sem ætlar að reyna við þau. Fleygði hérna upp 96 kílóum, gerir ráð fyrir að það sé nú breyting á leiðinni og það er breyting 98 kíló og við fáum, það er þá Erla Ágústsdóttir sem að hefur hér keppni og stöngin er klár fyrir Erlu. Og Erla er klár. Og uppferða, hvað segja dómarar? 3 hvít, flögg á. Ríkala flott hjá henni Erlu. Við fáum þá 98 kíló áfram á stönginni og það er hún Friðný Fjóla. Stendur fyrir orð, hún gjörsamlega snaraði upp hér 96 kíló og stöngin er klár. 98 kíló. Arnóri mættur er til að skrifa lítið ástabréf á miða og það er 100 kíló á stöngina en við fáum þá 99 kíló út af því að Erla er næst melduðinn með 99 kíló. Það er breyting og við fáum 100 kíló á stöngina og það er hún Friðný enn og aftur.
Þetta eru alvöru stangamenn. Bara ekkert að tvína núna við hlutina. Stöngin er klár fyrir Freyju. Hann er ekki mættið með pennan allavega. Þannig að 100 kíló koma svo Freyju á heimavelli. Já, flaugu 100 kíló, ekki að spyrja þig. Og þá fáum við áfram 100 kíló á stönginni og það er hún Erla. Stöngin er klár. 3 lyftur eftir hér í dag. Erla á 2, Friðný 1. Það er breyting og við förum upp í 101 kíló og það er áfram Erla. Stöngin, hún er klár. 101 kíló og það er breyting og það er 102 kíló, 101 kíló halda sér. Stöngin er klár fyrir Friðnýju Fjólu. Það er breyting. 102 kíló stöngina fyrir Erlu Ágústsdóttur. Og stöngin er klár. Væri til að fá smá djókir, eitthvað sitt í 200 kíló á hana eða eitthvað svoleiðis. Koma svo 102 kíló. Erla Ágústsdóttir, let's go! Missir aðeins jafnvægi hana með hana og dettur fyrir aftan hana. 2 lyftur eftir, við fáum höldum 102 kílum á stönginni og þá er spurningin, reynir Friðný við 102 kílóin og stöngin er klár fyrir Friðnýju. Það eru hugarleikar í gangi hér. Við erum að tefla, það er 103 kíló á stöngina, þannig að 102 kíló halda sér. Ætlar Erla að þyngja, reynir hún aftur við lyftuna sem hún náði ekki. Stöngin er klár. Það er breyting. 103 kíló á stöngina. Það er 3 kíló hækkun hjá Friðnýju. Stöngin er klár. Hann mundar pennan, hann Arnór, síðasta breyting fyrir Friðnýju. Og það er 103 kíló, já, og nei, það er bara svona, stöngin er klár fyrir Erlu, 103 kíló og þá er spurning, ætlar hún að þyngja eða ætlar hún að halda sig við og það er farið upp í 105 kíló, já, og Friðný verður að taka þessa lyftu, hún er búin að breyta 3 sinnum. Þær stöllur eru saman í þyngdarflokki og því ákveðið stríð í gangi og stöngin er klár fyrir hana Friðnýju. 105 kíló, hún snaraði hérna 100 kíló án vandra og því tel ég að það sé fyllilega einnig stað á reikningnum fyrir 105 kíló. Misti jafnvægi þarna í botstu því miður og það var bara spurning. Ég held að Erla sé búin að breyta líka, hún har eina breytingu eftir, lætur hún 105 standa, kemur í ljós og stöngin er klár fyrir Erlu. Síðasta snörun
dagsins, ekki bara í þessu holi, heldur bara alveg í dag. Sigurdari segir henni að koma svo, sem að þýðir að hún ætla að lyfta þessu held ég. 105 kíló. Þetta er hárfínt í jafnvægi, hún var grátbróslega nálægt í miður og við gerum þá 10 mínútur hlé á keppni og förum í jafnhendu. Henrik.
Þá vantar okkur bara síðasta dómaran áður en við byrjum aftur. Síðasti dómarinn okkar, er hann hérna á svæðinu? Mariana, þín er saknað. Jæja, þá förum við að hefjast handan aftur. Ætlum að fara að starta þessu partíi. Einn, tveir. Einn, tveir. Stöngin er klár. Fyrst inn á pall hjá okkur er Guðrún Björg Elíasdóttir. Það eru 40 kíló á stönginni. Það eru því miður ógild lyfta og það eru ennþá 40 kíló á stönginni. Næst upp á svið Hildur Björk Þórðardóttir. Og þau þyngja og það eru 43 kíló á stöngina. 43. Já, hún fylgir sér. Já, hún fylgir sér og það eru ennþá 40 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Guðrún Björg. Það er 1 rauð en 2 hvít og þetta er gild lyfta. Vel gert Guðrún. Það er 41 kíló á stönginni og Guðrún heldur áfram og lyftur eftir sjálfur sér. Stöngin er klár. 2 mínútur. ...42 kíló á stöngina. Og stöngin er klár og tíminn fer á stað. Guðrún Björg, 42 kíló.
45 sek. Þriðja lyfta hjá Guðrúnu Björg, 42 kíló. Og það er góð lyfta. Vel gert Guðrún. Næsta svið er Hildur Björk. 43 kíló á stönginni og stöngin er klár. Þetta er góð lyfta. Hún lét þetta líti út fyrir að vera létt. Power clean. Og Hildur lyftir á eftir sjálfur sér 44 kíló á stönginni. Og stöngin er klár. Hún var 2 mínútur. Og Hildur hækkar 45 kíló á stöngina. Og stöngin er klár og tími fyrir að stað. Og það eru 46 kíló á stöngina. Hildur þyngir aftur. Stöngin er klár og tími fyrir að stað. Og þetta er góð lyfta hjá Hildi Björk. 47 kíló á stöngina og Hildur lyftir aftur á eftir sjálfur sér. Og fær 2 mínútur. Stöngin er klár. Og hún þyngir aftur og það er 50 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Hildi Björk. Síðasta lyfta hjá Hildi Björk, 50 kíló. Passa
þetta var því miður ógild lyfta. Hildur klár með 46 kíló í afhendingunni. Þá fer stöngin upp í 60 kíló fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttur. Og stöngin klár fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttur. Og klukkan fyrir stað. Og þetta er góð lyfta hjá Signýju, 60 kíló. Þá fáum við 60 kíló á stöngina áfram fyrir Sigríði Línu Viðarsdóttur. Stöngin er klár. Og hún þyngir, fer upp í 61. Og stöngin er klár fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttir, 61. Og hún þyngir aftur og það eru 62 kíló. Núna fyrir Sigríði Línu Viðars. Og stöngin er klár. Og klukkan fyrir stað. Og hún klárar þetta er góð lyfta fyrir Sigríði Línu, 62 kíló. Og þá förum við í 63 kíló aftur fyrir Sigríði. Hún fylgir sjálfur sér. Og stöngin er klár. Og það er aftur þynging fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttur, 65 kíló. Og stöngin er klár. Það eru 3 hvít fyrir Signýju, hún klárar 65 kíló. Og þá er það Sigríður Lína áfram með 65 kíló. Og stöngin er klár. Líta alveg í gegn, hann upp á tvær.
Og hún klárar þetta af miklu öryggi. Vel gert lína. Og þá förum við í 66 kíló fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttur. Höldum okkur í 66, en þá fyrir Sigríði Línu. Sigríður hækkar í 67 kíló. Og stöngin er klár fyrir Sigríði Línu. Og það er önnur hækkun, 68 kíló fyrir Signýju Sveinbjörnsdóttur. 68 kíló, Signý Sveinbjörnsdóttir, stöngin er klár. Það er önnur þynging. Og við förum upp í 70 kíló, nei, höldum okkur í 68 fyrir Sigríði Línu. Stöngin er klár. ...68 kíló, Sigríður Lína. Síðasta lyfta. Það er gild lyfta fyrir Sigríði og hún klárar með 68 kíló. Þá er það 70 kíló og við fáum Mániðu Dögg Björgvinsdóttur. ...70 kíló á stönginni. Og stöngin er klár. 70 kíló fyrir Mánu. Fyrstu lyftu. Þetta er góð lyfta fyrir Máney. 70 kíló. Og við höldum okkur í 70 kílóum fyrir þriðju lyftuna hennar Signýjar Sveinbjörnsdóttur. Og stöngin er klár. Þetta er góð lyfta fyrir Signýju. Hún klarar 70 kíló í sinni þriðju lyftu. Vel gert Signý. Og þá er það 71 kíló á stönginni fyrir Máney. Stöngin er klár. Og við þyngjum og það eru 73 kíló ennþá fyrir Máneu.
Þetta er góð lyfta, 73 kíló, vel gert Máney. Og við förum í 74 kíló, aftur fyrir Máney. Stöngin er klár. Og við hringjum aftur og það er 75 kíló, aftur fyrir Máney. Og stöngin er klár. Ein mínúta. Það er því miður, gekk ekki í dag og þá er það Valdís Brynjarsdóttir, 77 kíló. Og stöngin er klár. Og Valdís negli þessa, það er 3 hvít, 77 kíló, fyrstu lyftu, vel gert. Og við förum í 78 kíló áfram fyrir Valdísi. Hún lyftur á eftir sjálfur sér og fær 2 mínútur. Og stöngin er klár. Og við hringjum, stöngin er 82 kíló. Áfram fyrir Valdísi Brynjars. Og stöngin er klár.
1 mínúta. Jæja, koma. Let's go. Áreins, harkan í þetta. Koma, læsa. Já. Og Valdís klárar þetta af miklu öryggi, 82 kíló í annari tilraun. Við fyrir með 83 kíló fyrir þriðju tilraun hjá Valdísi Brynjars. Og stöngin er klár. Og það er önnur hækkun, 85 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Eru til í að busta stöngina, strákar? Stoppa tíman. Verðum við ekki að gefa honum gott klapp? Stöngin hefur ekki verið svona hrein í allan dag. Stöngin er klár, 85 kíló fyrir Valdísi Brynjars. 86 kíló. 86 kíló fyrir Valdísi. Og stöngin er klár. Þetta er síðasta lyftan í dag fyrir Valdísi. Ein mínúta. Koma svo. Grjótör. Tilbúin að berjast fyrir þessu. Let's go. Koma, Valdís. Og Valdís klárar þetta af miklu öryggi. Vel gert, Valdís. Stöngin fer í 87 kíló fyrir Unni Sjöfn Jónasdóttur. 87 kíló og stöngin er klár.
Þetta góð lyfta fyrir Unni, 87 kíló og við þyngjum 88 kíló á stöngina. Áfram fyrir Unni, hún lyftir á eftir sjálfur sér, fær 2 mínútur. Stöngin klár. Það þynging, við förum í 89 kíló. Áfram fyrir Unni Sjöfn og stöngin klár. Og það aftur þynging 91 kíló á stöngina. kíló áfram fyrir Unni Sjöfn. Og stöngin klár. Og hún hækkar í síðast skipti, 92 kíló. Og stöngin klár. Sek. kíló. Unnur Sjöfn. Önnur lyfta. Það því miður ógild lyfta. Áfram 92 kíló á stönginni. Stöngin klár en það þynging fyrir mig 93 kíló í þetta skipti fyrir Aþenu Eir Jónsdóttur. Stöngin klár. Aþena klára þetta, 93 kíló, vel gert. Og þá áfram 93 kíló á stönginni fyrir Unni Sjöfn í þriðju tilraun. Síðasta lyfta hennar í dag. Og stöngin klár.
Vel gert Unnur að hanga á þessari. Vel klárað. 93 kíló í síðustu lyftu dagsins fyrir sig. En það er áfram 93 kíló á stönginni. Og við hækkum upp í 94 kíló. Það er 94 kíló fyrir Aþenu Eir Jónsdóttur. Og stöngin er klár og tíminn frá stað. Og við setjum stöngina í 96 kíló. Áfram fyrir Aþenu Eir. Þetta er hennar önnu lyfta. Hún ætlar að klára 96 kíló. Stöngin er klár. Glæsileg lyfta hjá Aþenu Eir. Setti hjarta og sál í þetta. Klárar 96 kíló. En stöngin fyrir 97. Áfram fyrir Aþenu Eir. Stöngin er klár. Og stöngin fyrir upp í 98 kíló. Áfram fyrir Aþenu Eir. Kíló stöngin er klár. Hún ætlar að taka þetta. Síðasti lyftan í dag fyrir Aþenu, 1 mínúta. Því miður, ekki í dag. En Aþena lýkur keppni með 96 kíló í clean og jerk. 105 kíló á stöngina næst fyrir Elínu Birnu Hallgrímsdóttur.
105 kíló stönginni, stöngin er klár. Og við þyngjum aftur upp í 108 kíló, áfram fyrir Elínu Birnu. Stöngin er klár. Vel gert, Elín, hún bjargar þessari, 108 kíló, fyrstu lyfti dagsins. Og það eru 109 kíló á stöngina, áfram fyrir Elínu. Stöngin er klár. Ja, því hún er lyftað eftir sjálfur sér, þá fær hún 2 mínútur. Og Elín ætlar að þyngja 112 kíló núna fyrir Guðnýju Björk Stefánsdóttur. Það er fyrsta lyfta dagsins fyrir Guðnýju. Og stöngin er klár. Kom Gunni, párið þetta. Og Guðni kláraði þetta með stæl. 112 kíló í fyrstu lyftu. Og þá er það Elín Birna. Áfram 112 kíló á stönginni. Og stöngin er klár. Þetta er því miður ógild lyfta, 112 kíló. Þetta var önnur tilraun hjá Elínu. Þá eru 113 kíló. Örlitlir tæknilegir örðuleikar hérna.
112 kíló stönginni, Elín hefur 2 mínútur. Og stöngin klár. 112 kíló stöngin fyrir Elínu Birnu. Hundra og 12 kíló, Elín Birna. Síðasta lyftan hennar í dag. Koma svo. Því miður, ekki í dag. En það eru 113 kíló á stönginni fyrir Guðnýju Björg. Og hún hækkar. Og þá er það Erla sem er næst. 115 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Og þau hækka upp í 119 og þá er Friðný næst. 115 kíló stöngin áfram. Stöngin er klár. Það er aftur hækkun. 115 kíló. Guðný Björg Stefánsdóttir. Og það er aftur hækkun og við hækkum upp í 116. Áfram fyrir Guðnýju Björg. Og stöngin er klár. Og Guðný klárar þetta með stæl. 116 kíló að annari tilraun. Og stöngin fyrir 117 kíló. Áfram fyrir Guðnýju Björg. Þess má geta að eftir þyngdarflokkabreytingarnar stöngin er klár. Sem voru gerðar í fyrra að þá höldum okkur í 117. Hundra og 17 kíló fyrir Guðný Björg stendur. Síðasta tilraunin hennar í dag. Eftir þyngdarflokkabreytingarnar þá er sem sagt þarf 119 kíló í
77 kíló af flokki kvenna til þess að setja Íslandsmet. Ein mínúta. Og það er þynging 118 kíló. Smá tæknilegir örðuleikar hérna. 118 kíló og þá er það Friðný Fjóla Jónsdóttir sem er næst. Fyrsta tilraunin hennar í dag. 118 kíló og stöngin er klár. Og Friðný klárar 118 miklu öryggi í sinni fyrstu lyftu í dag. Og þá eru 118 kíló ennþá á stönginni fyrir Guðnýju Björk. Hennar síðasta tilraun í dag. Og stöngin er klár. Og þessu var glæsilega bjargað. Guðný klárar 118 kíló og lýkur því keppni með 209 í tótal. Vel gert Guðný. Þá er það Friðný sem er næst, 119 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Friðnýju Fjólu. Og við þyngjum aftur, og þá er það 120 kíló í þetta skipti fyrir Erlu Ágústsdóttur. Fyrsta lyftan hennar í dag. Þess má geta að eftir þyngdarflokka breytingarnar þá þarf 126 kíló til þess að setja Íslandsmet. Stöngin er klár. Og Erla klárar þetta af miklu öryggi. 120 kíló í fyrstu lyftu dagsins. Og þá förum við 121 kíló á stöngina fyrir Friðnýju Fjólu. Stöngin er klár.
Og hún þyngir og þá er það 121 kíló fyrir Erlu Ágúst. Stöngin er klár. Við þyngjum, það eru 123 kíló, núna fyrir Fríðni í Fjólu. Stöngin er klár. Gríðarlega spennandi keppni hérna hjá Fríðni og Erlu. Það er þynging. Tími líður. Og þá læsum við inn 123 kílóum fyrir Fríðni. Hún er við 25 sekundur. Önnur tilraun í dag. 10 sek. Og Fríðni klárar 123 kíló. Og það er áfram 123 kíló á stönginni núna fyrir Erlu Ágúst. Gríðarlega spennandi keppni. Og stöngin er klár. Og þau þyngja 124 kíló á stöngina. Áfram fyrir Erlu Ágúst. Og stöngin er klár. Og við ætlum að þyngja aftur 124 kíló áfram á stönginu fyrir Fríðni í Fjólu. Og stöngin er klár, tíminn á stað. Það var alltaf tíminn að stríða okkur. Stöngin er klár, ekki internetið og tíminn á stað. 1 mínúta fyrir Fríðni í Fjólu, 124 kíló á stönginni. Og þeir þyngja 125 kíló, núna fyrir Erlu Ágúst. Og Erla getur ekki breytt og verður að lyfta. Búið með 3 breytingar og þetta er önnur tilraun hjá henni í dag. Stöngin er klár, tíminn fer af stað. Og Erla klárar þetta af miklu öryggi, 125 kíló. Og keppnin heldur áfram. Það er áfram 125 kíló á stönginni fyrir Fríðni í Fjólu. Þetta er síðasta tilraunin hennar í dag. Stöngin er klár. Og við þyngjum stöngina 127
6 kíló fyrir Erlu Ágúst. 126 kíló. Erla næst. Stöngin er klár. Tími líður. Og við þyngjum aftur. Stöngin fyrir við 127 kíló. Það á að vera fyrir Friðnýju. Tæknin stríður okkur örlítið áfram. 127 kíló, Friðný Fjóla, stöngin er klár. Þetta er æsi spennandi keppni. Lítið sem skilur á milli. Friðný fyrir 128, 127 áfram á stönginni, núna fyrir Erlu Ágústs. Erla á 2 breytingar eftir, en Friðný er búinn með sínar breytingar. Stöngin er klár. Erla Ágúst, 127. Mikið úrslita vígi hérna. 2 kíló sem skilja þau á milli úr snöruninni. Þau kaupa tíma. Og það er þynging, 128 kíló. Friðný Fjóla. 128 kíló á stöngin og stöngin er klár. Og tíminn fyrir að stað. Og Friðný verður að taka þetta. Koma svo. Síðasta lyfta Friðnýjar í dag. Og Friðný klárar 128 kíló í síðustu lyftu dagsins fyrir sig. Og þá er pressan komin á Erlu, 128 kíló áfram á stönginni. 128 kíló, stöngin er klár. Erla ætlar að taka þessa lyftu. Síðasta lyfta dagsins. Og Erla klárar þessa lyftu, 128 kíló. Og þá eru allar lyftur dagsins búnar. 128 kíló í þessum flokki er Íslandsmet. Þar sem 126 kíló eru standardinn. Til hamingju með það Friðný.
Við hendum okkur bara strax í verðlaunaafhendingu. Þannig að látið ykkur nú ekki hverfa strax. Sjá allar þessar glæsulegu stelpur. Stíga hérna upp á pallinn, þekja verðlaun. Ef þið eigið einhvern möguleika á því að hjálpa til við að taka til eftir daginn, þá margar hendur vinna létt verk og öll hjálp gríðarlega vel þegin. Allir sem voru að lyfta núna í þessu holli, endilega komið upp á pall. Allir sem voru að lyfta í þessu holli, viljum fá ykkur upp á pall undir 1. Og ekkert hangs. Glæsilegar. Þökkum þeim fyrir flotta keppni í dag. Við ætlum að gefa verðlaun og við ætlum að byrja á 77 kílóa flokki kvenna og í 3. sæti er Aþena Eir. Hérna með. Til hamingju Aþena. Gefum henni gott klapp. En Aþena var með 170 kíló í tótal í dag. Í öðru sæti í 77 kíló flokki kvenna er síðan Elín Birna. Til hamingju Elín. En hún var með 186 kíló í tótal í dag. Og í fyrsta sæti er Guðný Björk Stefansdóttir. Til hamingju Guðný. En hún var með 209 kíló tótal í dag. Við skulum gefa stelpunum okkur gott klapp. En þá förum við í plus 86 og
Í 3. sæti Unnur Sjöfn. Til hamingju Unnur. En hún var með 159 kíló á tótal í dag. Í öðru sæti síðan Erla Ágústsdóttir. Til hamingju Erla. En hún var með 226 kíló á tótal. Og í fyrsta sæti Friðný Fjóla. Til hamingju Friðný. Friðný lýkur deginum með 228 kíló í tótal, en hún setti jafnframt Íslandsmet í clean and jerk eftir þyngdarflokkabreytingarnar. Óskum stelpunum til hamingju og gefið þeim gott klap. En svo ætlum við stillum okkur endilega. Yes, nákvæmlega svona. Geðveikt. Glæsilegar. Þakkum kærlega fyrir daginn. Og óskum þeim til hamingju. En við höldum áfram með verðlaunaafhendinguna og ætlum að verðlauna Íslandsmeistara karla og Íslandsmeistara kvenna overall. Við byrjum kannski bara á Íslandsmeistara karla, en það engin annar en Þórbergur Ernir. Til hamingju Þórbergur. Þórbergur lýkur keppni í dag með 362,74 Sinclair-stig. Gefum honum aftur gott klapp. Allir að taka myndir sem vilja af þessum glæsilega manni. Og enn og aftur, til hamingju Þórbergur. Íslandsmeistari karla í ólympísku lyftingum 2026. En þá ætlum við að taka Íslandsmeistara kvenna og það engin önnur en Guðný Björk. Til hamingju Guðný. Guðný lýkur keppni í dag með 256,7 Sinclair-stig. Hún kann að láta taka myndir af sér. Gerir betur heldur en Þórbergur þar. Innilega til hamingju Guðný. Gefum henni gott klapp. Íslandsmeistari kvenna í ólympísku lyftingum 2026. Og allir að taka myndir sem vilja. Þetta tækifærið. Sérstaklega glæsileg, bæði tvö. Þökkum þeim kærlega fyrir og þökkum ykkur öllum fyrir. Endilega allir sem eiga möguleika á, hjálpið okkur við að taka til, safna saman stólum. Það þarf að ganga frá inn á upphitunarsvæði. Allir sem geta lagt hönd á plóg, þið eruð vel þegin og við erum þakklátt fyrir ykkur. Ég þakka fyrir mig. Takk í dag. Einn, tveir. Guðný, já, meistarana, þú tókst, já, flesta lyftur, þú tókst ekki alla lyftunar í dag? Ég misti snatsi númer 2 og 3. Ok, en enga síður, þú ert
þú ert stigahæst kvenna hérna í dag, ertu ekki bara sátt með þetta? Jú, bara mjög sátt, bara gott að byrja tímabilið svona. Og hvað er svo framundan og hvað er næsta mót? Það eru smáþjóðleikar í mars, það er svona næst, það er hérna heima. Og svo eru Evrópumeistaramóti í Georgi í apríl. Spennandi tíma framundan, hérna er ekki bara draumur að ná á topp 10 eða jafnvel lengra? Jú, klárlega, 100%. Þannig að þú ert í raun og veru að stilla þig saman fyrir stóru átökin sem verða aðeins síðar árinu. Innlega til hamingju með frábæran árinu. Takk fyrir. Já. Jú, horfðu bara hingað. Herðu, erum við klárir? Byrjaðu bara fyrir mig að kynna þig hérna fyrir okkur, bara fullt nafn. Já, blessaður, ég heiti Þórbergur Ernir Hlinsson. Fyrir hvað félag lyftirðu? Ég er lyftingafélag Reykjavíkur. Frábær árangur og þú ert stigahæstur kalla hérna í dag. Ertu ekki sáttur með daginn? Jú, klárlega. Alveg tölvöld betri niðurstöður en ég ætti vona á í dag. Hef lengi verið að bíða eftir 180 kílóa klínódjörkinu. Þannig bara, já, ótrúlega sáttur. Þú ert unglingur náttúrulega, hvað ertu gamall? Ég er 20 en þú veist að verða 21. Já, þú átt svo mikið inni, en hvað er næsta mót hjá þér? Ég kepp á smáþjóðleikunum sem verður haldið hérna á Íslandi eftir mánuð og svo mánuð eftir það er EM í Georgíu og það er svona aðstefnunni sett á það. En hvað gerur þú dagstæðlega? Ertu í skóla eða hvað ertu að gera að þér? Ég læri sjúkraþjálfun upp í HÍ, er á öðru árið þar og annars það er það bara borða. Já, þetta að vera sterkur í það? Jú, bara fínast og fínt sko. Líka að hafa svona reynslan af styrktarþjálfunni er mjög fínt sko. Innlega til hamingju með frábæran árangur. Takk hérlega fyrir það. Hefur komið með þér?